Quesadilla chalupa ku beef, ku steak, ku chicken, ki bo kier? Upsize? Dale ku fiesta fries e ta the best. Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine. Dale keshi riba dje, p'e complete. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Bo ke bestel? Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina. Y un por compara, live mas den carnaval. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta huevo, no gusta bacon, hasta sausage. Eso sí, e pancake o. Shit pa de sende, completo, gente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundu, Wendy's tine. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, Katochi 1, Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ahí está sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Unda cu bo bira dai suki bo ta mira. Yeah. Unda cu bo bira dai suki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas. sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I AirTag so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Tennis ta un di mi hobbynan favorito desde mucha. Mi hunga hopi tennis. Mi a hunga tennis internacionalmente tambe in Aruba. Tiki hende mi tin cu bisa tin chance contra mi den tennis. Un di mi hobbynan tambe ta hunga futbol cu mi yunan. Nos ta bay tur weekend na un veld cerca di cas pa hunga cu nan. Ken na Aruba no ta gusta bay la mas sigur un di mi hobbynan. Favorito ta bai lamá pa nos relahá i rekargá. I tambe pasa tempu ku famia, hungando dominó ku famia òf amigunan. Mi tin un tanta favorito huntu ku su yu hòmber ku ta mi primo. Tur ora e primo aki bin Aruba nos ta hunga dominó huntu i mi ta duna nan un sota di dominó. Un felis merdia pa henter e comunidad di Aruba un bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Awe nos ta djaranson diestres di november y mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan Red Fish cu ta keda riba Sasaki ta warda bo ora aki. E ta keda na Orange Plaza, bon pisca, cabaron, calco crioyo y hopi cuminda mas di E lama ku bo ta haya na Red Fish na Orange Plaza. Bin awo, nos ta warda riba bo. Te ku ornan di dies or di anochi nos kushina ta habri pa e pueblo di Aruba. Red Fish! Arroneis Food Express den Lifen. Bo ta haya bo kuminda pa djesun sinkuenta kaba, bo por bai ku bo tayo di kuminda i ta bo dilanti nan ta sak'é i pa bo bai kuné kume na den outo, na kas òf na trabou. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, desayuno i awor bo lunch tambe na Wendy's ta warda bo. Drive thru restaurant Wendy's. Kowloon Restaurant ta restaurant chines esun mas popular. Bin Kowloon un rato, bin saborea bo fried rice, esun di mas dushi di mundu. Prepara den Kowloon, aki na Aruba, den su cushina. Bo ke yama cuminda, pidi cuminda pa hiba? 582 49 50, esey ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Of bin come den nos dining room, nos ta prepara e cuminda y nos ta sirbi bo na bo mesa pa bo saborea. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tambe ta habri, nan tin special tur dia, diferente tipo di special nan tin pa bo. Anto diferente tipo di special ku abo por kis entre tur e menu di special ku nan tin pa bo komo kliente. The Grand Fish, Coral Plaza, dos ochenta diesinco diesinco. Nan por prepara e special tambe pa bo bai kuné. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke un wrap, bo ke un sop den diferente tipo di pan, horná den Subway mes, fresco fresco. Bo ke un salada, Subway ta warda abo tur kaminda rond di nos isla. Pasa un rato. Café Marielí, kuminda criolla rubiano, stobá rubiano, 583 1889 si bo ke saboreá un bon stobá rubiano. Marina Pirata ta habri awe seis or dja tardi. Anto nan ta warda bo na riba e pir aya na Marin na Spaans Lagoenweg. Marina Pirata ta habri seis or pa bo bin come dushi riba e pir y saboria bo cuminda. Hopi sabroso mes. Marina Pirata. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu Cushina di Tucu tin su special. Cushina di Tucu ta warda riba abo awe. Yega na Cushina di Tucu. Cushina di Tucu. Na Bubali pariba di Cheng Supermarket tin awe como special. E galiña stobá, galiña stobá, ribs horná, sopi karni ku funchi. Tres specialnan aki nan tin pa bo. Galiña stobá, ribs horná, sopi karni ku funchi. Anto e menu regular tambe nan tin pa bo i esei ta e pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, boneless chicken a la plancha, chicken wings, Saté di galiña, pia di galiña hasá. Tur esei nos por prepará pa bo aya na kushina di Tuku ku ta habrí i ta warda ariba abo pa bo pasa buska bo kuminda. Meskos mi kier a bisa bo ku Mi kier a bisa bo ku meskos mi kier rekorda bo tambe ariba Aruba su, su loteria. Bo ke kumpra number, kumpra katochi Lucky Tree, hunga bo Multi X, multiplika e premionan ora bo hunga bo Multi X, Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é, e mashin meta saka e ganadó. Loto di dia awe ta na 83 mil florin, ku dos florin bo por gané. Loto sinku awe ku kuater florin bo por gana shen sinkuenta mil florin. Mini Mega Plus ku shete florin djabièrnè awo bo por gana 410 mil florin. Pues ta hopi plaka tin den wega ku Aruba su loteria. Manera bo ta mir'é esei ta e jackpot di loke ta loto. Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Marichi Printing. E shirtnan pa bo koló di bo partido nos tine pa bo. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Pa ai bishita Marichi Printing laga nos print e shirtnan pa bo awe mes. Sí, pa bo kampañá ku bo shirt i regalá bo botadónan. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, ocho or di mainta nan ta habri, desayuno, koffie, awor merdia nan tin lunch, pasa un rato nan tin bon kuminda pa bo saborea den oranan di merdia. I e breakfast tambe ta on for di ocho or di mainta. Nan tin un sekshon priva kaminda bo por hasi un selebrashon ku bo hendenan apart I nos ta sirbi bo i nan tambe prepará tur kos pa bo pa bo kome huntu ku bo hendenan. Esei ta na Eden Garden na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center, ehersisio sinkor di mardugá ta habri Hardcore te ku dies or di anochi pa bo hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Tur tipo di mashin pa train nos tin aya na Hardcore. Sha Wilson Moore, 737 39 39, 737 39 39, ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. P'asina, nos tente glas di auto, tent glas di oficina, bende bo seat cover pa proteha e asiento di bo auto, tambe adultonan mayor. Nos pensionadonan ta haya extra descuento. Bin seca nos, nos ta na bo descuento como pensionado. Bingo Aruba, tur djadumingo Aruba ta hunga bingo. Weki bingo, um, kaminda ku bo ta kumpra bo, bo 10 velnan pa solamente 10 florin. Na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi. Anto 5 di atardi wega ta kuminsá. Ora e wega kuminsá ta saka 10 bola di suerte. E 10 bolanan di suerte aki si bo saka uno kada biaha ku bo gana bo bingo, si un di e bolanan ku bo a gana ta un bola di suerte bo ta haya extra plaka pa kada bola ariba bo premio. Esei ta Bingo Aruba. Aruba ta gusta hunga bingo, pueblo ta hunga bingo tur djadumingo. Serbes Balashi. Aruba su serbes, nos serbes nacional, tapa cora, tur hende gust'é. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta, snack perfecto ta Pringles e potato chips. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo Maskota, dog chow, i tambe kòrda riba e freskis ku ta e kuminda pa bo pushi. Esei ta di Purina. Lucho Towing ta tackle bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tèstnan di sanger pa prevení diabetes, Testnan di kolesteròl i trigliserides pa prevení malesanan di kurason. Testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. 583 14 15 Tuma kontakto ku nan awe i puntra mas di nan servisio pa tèst bo sanger, kontrolá bo mes pa bo biba bon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku adultonan i turistanan ta bishitá den kurason di playa. Wega di mes i wega di jackpot. Molen ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pafó di Molen tin tambe un ambiente di komemento ku un trùk ku ta habi dies or. Bo ta haya hotdog, nachos, burger, basket, sopi, tur kos nos tin pa bo aya n'e trùk di Molen. Foot Fed di Birkenstock, Bo ta buskando un sandalia konfortabel pa bo pia? Yega na Birkenstock Store. Nos tin e slof, nos ta midi bo pia, bende bo slof, sandalia, sapato, Caprice, Fit Comfort i tambe e klásikonan di Birkenstock. Meskos, Backstage Salon t'ei pa atendé bo ku bo pia. E pianan mester ta bon kuidá ku su masahe, un spa salud di pia i manicure i pedicure nos ta hasi pa bo. Pepe Margo, esaki ta e rom di Aruba, produci na Aruba 100%. Henter e proceso bo bo por mir'é den Wilhelminastraat na edificio di Pepe Margo. Bo ta mira e demostracion con nos ta prepar'é, bo ta haña tasting y kòrda bon un bòter di Pepe Margo ta nèt e kos pa bo regalá un hende fin di aña. Nan ta liqueur, rom, coffee liqueur, Y nos tine pa bo, ke men busca di bo trankil, bin seka nos, nos tin e rom pepe margo pa bo, pa asina bo hasta si bo ke duna esey como un regalo, e ta algo hopi bunita, bon, un bon presentacion pa bo regala un ser keri un bote di pepe margo den fin di aña. La Hacienda Mall tin restaurant, convenience store, Jewelry, souvenir y hopi cos mas. Tur esey bo por haya na La Hacienda Mall dilanti di Playa Linda. Aruba tambe, corda bon cu Dòkter Patrick van der Linde ta bek na Aruba despues di su experiencia asina grandi den exterior na Bogota y Brazil, unda cu el a traha algun aña y awor aki ta un experto den cirugia plastico y reconstructivo. Abo ke haci cambionan na bo curpa, liposuction, tummy tuck, breast lift y hopi cos mas, Awel e ora ei no ta problema. Hasi un konsulta, 699 0499, 699 0499 i kla bo ta. Betam Bali, Bo ta buskando un lugá pa bo Christmas dinner? Betam Bali ta kaminda bo mester ta. Nan tin un Christmas menu, ok? Nan tin un Christmas menu, pero no ta solamente Christmas menu, nan tin tambe e Christmas buffet menu. Christmas buffet menu pa 40 hende. Esei ta loke nos por hasi pa bo. Esei ta Betam Bali. Reserva awe pa bo Christmas dinner. 280 0440. 280 0440 Ta e number di telefon. Awe ta un dia ku nos Paraiso ta presentá un Safari Animal Walk. Nos ta warda bo sinkor pa registrashon i e kaminata ta sali seis or. Bin ku bo maskota, bin ku e muchanan. E ta kosta 7.50 so. Join e Safari Animal Walk di Skol Nos Paraiso na Paradera. Despeche Retonde direccion a direccion Cerro Cristal. Einan e skol, mane bo pasa Retonde na bo man drechi, prome ku bo lora bai e misa, bo ta haya prome despues ku bo pasa e kaminda bo bai Kaikitio, ta keda patras di Club Kaikitio. Esaki ta Nos Paraiso Safari Animal Walk awe shete sinkuenta, bin ku bo maskota, bin ku bo yu i naturalmente kana kuater kilometer pa un bon kousa. La Moderna pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia, esei ta La Moderna, pakus di pueblo. Bisti bon, bisti paña di La Moderna. Flus pa mucha, flus pa hende grandi, shimis pa mucha, shimis pa adulto tambe, sapato tambe pa e muchanan, sapato pa adulto, Florsheim. Yega, e dashi bunita, ke kamisa, ke karson, ke faha, ta warda riba bo na La Moderna. E pakus di pueblo, paña nobo ta yega tur siman na La Moderna. Un bintisinko, abo ta kere Ku bo ta bo so? Hamas! Si bo famia mes no ta wòri ku bo, ni bo yunan ta yama bo, anto bo ta kere ku bo ta bo so? Esei lubidá, saka for bo kabes. Yama un bintisinko, kombersá un rato ameno i haya sa tambe unda tin aktividat pa abo partisipá. Esei ta un bintisinko, e numero pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center tin bo wasbak pa bo kushina i pa bo baño, kashinan pa kushina i pa baño. Tambe kamanan bunita. Nos tin e barnan di quartzstone, marmer òf granit. Nos ta bende muebles, sèt di sala, sèt di komedó, kashi pa pone den kashi pa pone den sala, kashi pa kamber, pa bo warda bo pañanan aden. Tur esei bo ta haya na Wing Tun. Bin bishitá nos, nos ta warda bo nèt tegenover Top Car, Rudolf Arendstraat. Einan nos ta situá. Yega paso nos ta ei pa bo tur momento. Aruba tambe corda cu nos tin tur tipo di weya pa cushna tur tipo di cuminda, tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di cuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida. Esey ta Wintun cu ta warda riba abo awe. Super Duet Center kier a bisa bo cu nan tin nan lugar di paña mane bo drenta Super Duet Center awor ki nos no ta solamente Kosnan di konstrukshon, vèrf etc. Ni supermerkado so, pero tambe nos tin un lugá sekshon di paña na Super Do It Center ku ta keda na Shaba. Manera bo drenta na bo man drechi e ta. Bin kumpra bo paña aya na Super Do It Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco? Awel, e Black Friday ta on ke Yorknan. Bin buska bo airco pa 695 florin. 695 florin. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas y nos ta deliver pa abo tambe. 568 9593. Auntie Anne's, abo tin gana di come pretzel awe? Bai cumpra un pretzel di almond, hay un gratis. Cumpra uno di rasenchi, hay un gratis. Dal bo lemonade den e calor aki cu hopi ijs, cla bo ta. Esei ta na Auntie Anne's cu ta keda na Alhambra. Candle oil miho azeta, butter cora, Tapa preto den tur supermercado tin candle oil. E miho pa bo motor di auto, pa motor di boto, etc. Big Quill Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, wega di sorteo di diario Super Four y Super Five. Esey ta di Big Quill Lottery. Ecotec E bakinan residensial i komersial, bakinan grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas, Ecotec tin e baki aki pa bo. Bin buska di bo awe. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Taco Bell t'ei pa bo ku nan taco, nan soft taco, nan hard taco, e chalupa i tambe flauta. Bo por haye den combo of su so. Pasa Taco Bell Santa Cruz ku su drive-thru i su restaurant pa bo sinta kome aden. Patras di korte na Kinikini Building. Tambe nos tin pa abo ariba Sasaki i na Noord tin Taco Bell ku drive-thru i restaurant. E fast food di mas barato esun di mas dushi ta Taco Bell ku ta warda bo. Auto car, autonan eléktriko, autonan di koriente. Bin kumpra di bo, bin test drive bo auto na Auto Car i laga nos sera e deal ku abo meresé. Na Auto Car nos ta hasié pa bo. Dolce Express. 566 3585. Yama awo, hasi bo pedido na Dolce Express. E ta keda net pariba di local store, anto nos ta kla pa bo krea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini ta warda riba abo. 566. 35 85 ta e number di telefon. Y Campeon Self Service cu tambe ta pa bo cu e pisca fresco, e champou ta warda bo na Campeon. No solamente e champou, pero tambe si bo ta desea, nos tin pa bo pisca cora na mochi. Pargo na mochi. Tambe nos tin pa bo pisca cora di plato. Mulato. Hopi hende puntra, ey, mi ke mulato pa mi come. Bon mochi di mulato bo ta na Campeon. Mochi sabroso di mulato na Campeon Self Service. Bay busca bo mochi di mulato. Bay busca bo, no solamente bo mochi di mulato, pero tambe mochi di Brasil, mochi di dorao mahi-mahi. Tur e pisca fresco aki, Campeon tine pa bo. Yega wo, paso nos ta warda riba abo. Concomber chikito pa stoba. Yambo. Ey, basha dia bo ta busca yambo. Well, Campeon di yambo. Pan dushi sabroso. Banana pa bo hasa. Siboyo pica temperado den su boter. Mainta bo por yega stoma bashi trankil. Paso e pastechi, kroket, e hamburger, ke ham and egg, traha na Campeon mes ta warda riba abo. Nos ta warda abo, yega, pa nos prepara bo koi come pa bo y bo bay cu e pisca fresco paso e hendenan a baha riba e mulato awe paso masha dia nan haya e mulato. Anto e mulato ta warda ariba abo na Campeon, e pargo tambe y e brazi, e dorao y tambe e jampou. Pascal con cos ta hombo? Awe, Sí. abo ta, bo tambe haya bo color caba? Mi na, na, mi na haya color. Tin un problema cu color si, masha guera. Prome que esey nos a cabi haya un rato pasa un noticia masha masha tristo mes di un amiga di nos cu a bay sosega. Ta trata aki di Natalie Lin. Natalie ta ruman di Suen, yu di Doctor Lin defunto. E tin, tabatin basta aña ta lucha cu su salud. Tin problema cu pulmon si mi no ta ekiboká. El a bai afó, el a kambia stem cell, el a hasi yenko. El a lucha basta. El a lucha hopi. Ta mira riba su Facebook seis dia pasá ta manda un kopa hende ku ta buskando ayaka, yama un number. Awe aparentemente nos komprendé ku nos bon Dios a disidí otro i el a bai sosegá. Tristo pa menshoná esaki, ta yena nos ku hopi dolor. Tabata yu di Dòkter Lin. Dòkter Lin. Pero el a lucha hopi, el a sufri hopi tambe, kalidat di bida bai atras. El a bringa hopi, el a keda hopi tempu na bida bringando. Bringando. Kontra, mi ta baginá mi hopi espektativa di dòkternan, pero el a bai Merka, el a bai Colombia, el a buska tur manera, pero Manera mi ta bisa un rato pasá of awe mainta, el a bai sosegá pa kua nos kier a ekspresá nos palabranan di mas profundo kondolensia na su famia, su amiganan, amigonan, tur ku stima Nathalie Lin masha masha hopi mes. A bira diesdos mas 32 minuut, awe den ora di mainta na Konseho Elektoral a tuma lugar entrega di number i kolor. Aña pasá, of kuater aña pasá, tres aña pasá, sorry, nos tabatin 12 partido polítiko. E elekshon aki nos a premirá 13 partido polítiko, pero dos di nan pueblo a bisa nan bai sosegá bo kurpa, ku ta Mia i UPP, pueblo no a firma pa nan, no a duna nan sosten, a bisa nan no perde bo placa ni bo tempo. Anteori nos a keda cu 11 partido politico. Hopi, den pasado nos a tin 6, 7, awor nos a bay den hopi partido y esey ta bin cune cu bo tin cu duna cada un un number y cada un un color. E proceso ey obviamente ta zona masha facil. Pero e no ta. Marco Espinosa ta bibo for di Conseho Electoral. Marco, conta nos con ta bay yendo di banda. Speed Patrick, danki pa e pase asina pues aki na Electoral Raad awe mainta a tuma lugar locual ta e sorteo pa secuencia como tambe asignacion di color pa e partidonan politico cu ta bay participa den eleccion di seis di december proximo. Presente den sala tabata tin algun representante como lidernan di e partidonan cu ta bay participa, otronan no tabata presente den locual tabata e proceso aki. Pa locual ta esun cu tabata presente den sala, partido mas a logra posicion number uno cu e color lichtblauw, Accion 21 a saca number nuebe cu e color donkerblauw, avp a saca posicion number diesun riba stembiljet cu color berde, Futuro a saca posicion number seis cu e color magenta, Raiz na posicion tres cu e color licht oranje, Curpa na posicion cinco cu e color donker paars, Partido LPR na posicion 7 cu color cora, mep na posicion 10 cu color geel, pega cu avp, HTC na posicion 4 cu licht roze, PPA 2 cu color oranje y Red 8 cu e color blanco. Esnan presente awe tabata entre otro mas Accion 21, avp, Futuro y Raiz cu hunto cu Curpa cu a bin den persona pa saca nan lot. E otro partidonan, e miembronan di Conseho Electoral mes a bay over na saca e lot pa asina aki por a asigna e posicion riba e stembiljet como tambe e color cu nan lo haya riba e stembiljet di eleccion di seis di december proximo. Speed Patrick, nos a probecha tambe e oportunidad pa conversa cu directora di Censo y vicepresidente di Conseho Electoral, señora Sharin Luidens, cu a splica nos mas di locual ta e proceso cu tin cu cuminsa cana y un biaha cu ya caba e asignacion di color como tambe number, secuencia riba e stembiljet ta conoci pasobra tin un proceso cu tin cu cana, entre otro, druk e stembiljet. Tambe nos a puntra con a para cu e uitroepingskaart pasobra ya caba di media social y WhatsApp hende ta cuminsa puntra Unda nan uitroepingskar a keda? Señora Luidens ta konta nos mas. Kiko ta sigui ta ku awor ki nos ta bay hasi e concept stembiljetten, dus nos tin ku bay hasi testing, testing, testing wak kon e e printing ta bay pa e stembiljet. Ora esei ta kla nos ta duna green light, nos tin ku keda kontrola, keda kontrola pasobra bo tin ku wak si tur nomber ta korektamente skibi por bin un printfout. Dus ora ku e testing ta kla ta bay over na productie di. 2% riba e aantal botador, paso tur stemlokaal tin ku haña 2% mas di stembiljet ku ta asigná na kiezers na kada stemdistrict. Anto e ori ora di kaba di print of durante nan ta print nos ta e stembiljet ta bin kinan pa nos pone nan shen shen na otro. Pone nan den maletanan, pero promé ku nos hasi esei, ta sosodé un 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 kontrole di habri habri stembiljet i wak si e stembiljetnan ta limpi i korekto. Despues di esaki tin varios otro prosesonan logístiko, prepará e urnanan. Kon ta bayendo ku esaki? Tin sufisiente personal tambe pa sigurá ku tur kos ta kana nètjes? E urnanan semper ta un challenge. Nos ta hasi tur posibel pa nan ta Cumpli completamente cu ley, entre otro e voorzitter su caminda cu mester sinta e mester por tin control di full e urna pa tene ordo den e urna pa wak e stemhokkennan y p'esey bo tin e tweede lid cu ta hak af e hendenan cu a yega pasobra un bia bo por yega nan bo por haya dies duplicaat mee pero ta un bia nan ta hak bo af den e kiesregister y e derde lid cu tin cu turf cada stembiljet cu ta dus e setup di e urna ta importante. Mester por tin lugá kaminda ku e botadornan ta kontrolá e handelingennan di e di e voorzitter i de leden. Pakiko? Pasobra e proseso aki, manera mi ta splika hopi hende, tin un electorale raad ku ta fungi komo hoofdstembureau. Mi tarea ta komo adviserend lid i Censo komo logístika, pero e proseso aki nos ta sostené logístika, loke tal di Censo, hoofdstembureau ta supervisá e trabounan ku ta sosodé legalmente, pero e proseso en general di e kiesverordening Ta ku e votadornan ta hasi e proseso di urna, nan ta para komo stembureaulid, e voorzitter ku ta un votador ku no ta trahador di senso, ta votador e ta, e ta esun ku tin e outoridat ultimo den e den kada urna. Senso ni hoofdstembureau no tin outoridat riba nan, nan ta e outoridat ku ta hasi e proseso, nan ta e outoridat ku ta. Konta den e orde i anos ta dis risibí resultado. Pues nos tarea komo Hoofdstembureau, komo Censo, ta pa prepará, richt in, logistiek etc. Pero e proseso aki ta di e votador pa e votador. E votador ta fungi komo lid di stembureau, nan ta hasi e handeling i e kiezersnan, e votador ku tin mester tin aseso na e urna, Ta esunnan ku ta kontrolá e proseso. Pues e proseso aki ta un proseso demokratiko manera mi ta bisa, nos ta sostené, pero e ta un proseso kaminda ku e votador ta doño di e proseso. E logístika ta bayendo bon, nos a kuminsá tèst e oproepingskaartnan pa print. E promé batchnan a kuminsá print rápidamente i manera ku nos ta kla nos lo distribuí nan pa postkantoor. Esunnan ku ta zonder vaste woon en verblijfplaats registrá, bo no tin adrès registrá, bo no lo por bo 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 oproepingskaart bo wòrdu wòrdu mandá yu kaminda, dus e ta keda kinan. Bo tin ku hasi, bo tin ku manera nos a bisa durante ora ta di trabou despues di dia 29 si mi ta kòrda fe mi kabes bin buska bo duplikat na. Hoofdkantoor Schoolstraat 2 pa asina bo um, usa bo derecho. Ayera nos tabatin un filmashon, kaminda nos a yuda un skol pa filma e proseso di elekshon, kon bo ta vota, kiko bo ta hasi. Ora bo vota, si bo hasi fout, bo tin un chèns pa duna e voorzitter e stembiljet bèk pa bo haña un chèns di bai korigí bo fout. Tambe hopi kaso ta surgi di hendenan ku ta inkapasitá. Mester kòrda ku hendenan inkapasitá ta papia ora ta lichamelijk beperkt. Pues si mentalmente òf un òf otro manera geestelijk bo no ta apto, esei ke men ku bo mester pa lei eigenlijk tabata bo kuratera i lo bo tabata ontzet di e kiesrecht. Pues hendenan ku no por ekspresá nan mes na e voorzitter ku nan kier of tin un incapacidad, por ehemplo bo no ta wak bon of bo ta lam of whatever, anan tin cu expresa si nan boluntad na e voorzitter di e urna cu tin e autoridad pa bisa mi no por, mi mester un hende yuda mi y cualkier hende cu por yud'e ta mester hende di su confiansa. E hende cu ta yuda of ami ta pidi bijvoorbeeld pa yuda mi bay vota pasobra mi no por wak pasobra mi tin un incapacidad fisico, E no mester ta un votadó. E ayudante por ta cualkier persona di mi confiansa. Cualkier nacionalidad? Cualkier nacionalidad. E por ta un mucha me. E ta un persona di bo confiansa. Pa locual ta e tema tambe cu mi ta scucha cu hopi hende ta puntrando na mes over nan legitimatiebewijsnan. Nan por acudi na censo, ta bay tin fechanan special cu ta bay habri adicional. Si en caso tin hopi hende cu ainda falta un documento valido pa nan por identifica nan mes. Nan semper tin yen afsprak pa nan por hasi afsprak riba censo punt awey. Ta bo responsabilidad pa bo tin bo documento. Nos como ciudadano tin responsabilidad pa nos hou bay nos documento pa ta valido. Censo su responsabilidad ta caba eynan. Pasobra ta abo ta responsabel. Censo responsabilidad ta cu nos mes tin nos tin slots pa bo pidi bo documento. Bo documentonan mester un ID valido, e por ta un rijbewijs. Di Reino válido, dus no mester un Arubaans rijbewijs spesífiko i mester un pasport hulandes bálido, segun artíkulo 59 di nos lei elektoral. Pa hopi hende mester tin pasenshi si pa lokual ta e oproepingskaart. Pasobra ya kaba mi ripará riba Facebook hende komentando ku nan no haña ainda pero manera señor ta splika e proseso ainda ta kana. Mi wela siña mi ku pasenshi semper bo ta gana gloria. Pues pueblo ya bo sa Pasenshi. Pasenshi riba bo uitroepingskaart tin un prosedura en kaso ku bo no logra haña esaki na bo adrès òf bo a verhuis i bo no a notifiká na senso. No ta fin di mundo. Tin un prosedura i esaki naturalmente nos lo publiká un bia mas riba binticuatro hora dot com pa asina aki tambe bo keda bon informá riba lokual ta e proseso elektoral di seis di desèmber próksimo. Huntu ku Benny Lee, ami ta Marcus Espinosa, Speed Patrick, bèk pa studio. Kòrda, elekshon ta nos! Ta nos mes, manera bo ta bisa, elekshon ta nos. Danki Marco for di Electorale Raad. Speed, mi ta ku menshoná bo ku ya kaba nos a ranka sali ku problema aki. Na, mi yu ta bisa, mi yu ta bisa problema. E aparentemente, of aparentemente no, den repartishon di koló, aparentemente rais ta tin shinish. El a pidi awobo pa haña licht oranje. I el a hañ'é. Ke men rais ta kambia di koló di shinishi pa licht oranje. Pero mi no sa si esei ta un bon idea, pasobra mi a ripará mas dia kaba si rais ta ta e t-shirtnan di e e kandidatonan ta kolor oranje, pero segun mi nos ta bai bruha e elektorado, e votadó. Pasobra bo por bisa avp ta bèrdè ante e otro ta licht groen. Of mep ta geel e otro ta licht geel. Meskos bo por bisa oranje en licht oranje. Kontrario na blou skur i un blou kla ta diferente na otro pero e oranje donker oranje en licht oranje of ta ta mi no sa. Segun mi e bo ta bai brua hende y aparentemente partido PPA a emití un protesta caba contra e color aki di raiz pa Electorale Raad por tum'é na consideracion. Aparentemente djabièrnè awor caba tin un reunion cu tur e partidonan y e Conseho Electoral lo repasa si tin por tin cualkier keho, demanda, protesta, etcetera. Y djabièrnè, dus dos dia despues djawe, lo atendé e asuntu aki. Pero e tin te maken ku e kolornan, manera mi ta bisa bo, tur hende na koló. E problema ta ku elekshon pasá, Raiz ta tin shinishi. Dus e, e ta tin shinishi un par di ko, awor e ta pidi pa kambia pa licht oranje. Anto e, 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 e licht oranje i oranje e, e ta hopi, e ta tòg basta similar pa kual awor aki tin un diskushon interno riba esei. Rosy Marchena ta bin tope, topa ku su promé reto komo presidente ke tin ku bai atendé kuné i e tin ku para komo refri meimei di Ursel i Otmar awor pa loke ta koló. Paso un ta oranje i pa pa bisa kon manera ke ta partido PPA tin hopi aña di di dos partido mas bieu di Aruba despues di avp i semper e tabata oranje ke men mi ta komprende dikon konseho elektoral ta bay bin ku oranje en licht oranje mañana bo ta bin ku groen en licht groen of donker groen e ta e ta mi ke men duna kada un un koló no pasobra si no bo ta bay bruha e elektorado bo ta bruha hende sin mester. Sea un hende ku ke vota Rais ta bai vota pa fout PPA of un hende ku ke vota PPA pa fout a vota pa Rais dor di e koló. Pero laga nos ban mira. Importante pa bo lesa e nòmber promé ku bo vota. Lesa e nòmber, mane bo ta mira si mi ta bai bisa bo dje kaba politikonan den kampaña ta bira hopi superstisioso i tin hende ta bisa ku number ta un ròl. Wel, e bia aki e prome partido riba stembiljet ta bai ta partido mas di Marisol Tromp. E ultimo, number 11, ta avp. I number 10 banda di dje ta mep. Jesus. Bo ta ripara ku, p'esei mi ta bisa bo, e por ta koinsidensia, pero politikonan ta meskos den kasino, bo ta bira superstisioso, bo ta kuminsá mira spiritu. Kiko esei ke men? Ku number un ta mas, e prome partido bo ta bai haña riba stembiljet ta Mas e ultimo ta avp, e penultimo ta mep. Ke men, e segun mi number dos ta PPA, si mi ta ekiboká, Oranje. E sina nan a parti e djesun numbernan i a duna e djesun kolornan tambe mará na kada un partido polítiko. Asina e proseso elektoral ta inisiá i nos ta bai kuminsá e diskushonnan ku ta bin awoki, djawo bai abou Constantemente den e dina ki unda ku bo bai kualke reunion, enkuentro, prome pregunta ta. Kon bo ta mir'é? Kon bo ta mir'é? Anto tur hende ta duna un komentario, esun tin shete asiento, ocho asiento, nuebe asiento, pero ayer anochi Speed ku mi a disidí ku huntu ku Mark Benson Trempan Cu nos ta bes un peticion awe na Rosy Marchena. Mi amigo Rosy di Dakota. Por favor. Por favor. Haci nos un favor, Rosy. Hunto cu Sharin Luidens, por favor. Nos, nos amiga Sharin. Peticion den nomber di nos nomber. Di con pasobra nos ta papia cu hopi, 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 hopi hende nos ta papia cune. Y vooral Sharin, awor que tin un look nobo. Sí. Sharin tin un Cada, kuifje cada, di chonchorogai. cada evento, chonchorogai. Chonchorogai. Para que cada, kuifje. cada, cada cos cu Consejo Electoral hace cu e ta presente, e ta bin cu un new look. Di bia, door cu nos conoce, nos sa cu te. Pero hende cu no conoce ta bisa, ah, tin un trahador nobo den Consejo Electoral. El, el look el a cambia. Pero Sharin, un peticion pa bo, Sharin Luidens, hunto cu Rosy Marchena. Por favor. Bosnan por amplia e kantidat di asientonan den parlamento. Pasobra ta 21. En por bira 30. Pasobra tur ta bay saka. Tur ta grandi. Ayer anochi Speed ku mi ta papia ku hende. E e lucha pa reforma di Ryson, ku ta tin 200 voto. Tin tres kaba. E ta e ta papiando ku hende bisa nan ke tin tres asiento. Asiento kaba. Tres. Ke men ban pone Ryson tin tres. Bo papia ku Otmar Oduber e tin tres. Ke men nos seis. Seis. Ke. Bo papia ku hende di Gerlin ku Geoffrey nan tin tres. Nos ta na nuebe. Aresta. Mas Maris dos. Marisol ta bisa e tin dos. E ta bai dilanti. Tres. Tambe. Um, Kome nòmber aki? Miguel Manzur tin un, pero e ta konvensí ke ta bai dilanti, tambe ta papia di tres. En ta bai yega 21. Bo papia ku mep, nan ta pidiendo públiko pa duna nan un mandato kla. Kla. Djesun. Djesun. Saka bo son. Bo papia ku avp, bo papia ku Wendel Cecilia, Mike Eman, nan tambe ta pidi. Nan ta sintié bon i awor ke nan e number djesun riba riba e lista, ta nèt pa nan kabes kabi daña tiki mas. Awor ke nan kabes a daña, awor ke awor ku Wendel ke saka avp na number djesun, e ta bai bisa bo, nos ta lista djesun i nos ta bai pa djesun. Pasobra ya nan kusa manera rònt kaba. Sí. Ke men. Esa traha riba hende, no? Pero ta bisa ku na Aruba nos tin hopi kos supersticioso. Ke men ya kaba tur hende ta papia di asiento, esun tin diesun, esun tin kuanto. Tur partido ta bai pa asiento. Anteori nos mester pidi Rossi ku Sharin pa pone 30 asiento den parlamento anto ya tur hende por sinta trankil. Atencion, atencion Carlos Maduro, Office Systems, E sit on this nan. Bo tin ku amplia bo stoelnan. Pone nuebe mas. Pone nuebe mas, mas, nuebe stoel mas. Check pa mi. Pasobra esaki ta stoelnan, no? Awor ki bo sta papia di 21 stoel, Carlos. Pero tur partido ta papia di tres asiento, diesun asiento. Nos, ku nos Telegram chines di Nello di Ber den Nayostraat, nos a konta 30 asiento total. Kontando. Ante ora ei, ku permiso i bendishon di Rosy Marchena i Sharin Luidens, nos ta bai na Frankrijkstraat na Office Systems pa asina nos amplia e sit on this i pone 30 stul pa nan por Disponibel. sinta. By the way, awe mama di Carlos su cumpleaños, señora Mayra Maduro. Pabien, señora. Pabien, pabien. Hopi aña mas di bida. Enjoy hopi. Un Subway mes ta baha bon. No worry. Tambe nan ta bai lo siguiente. E, probablemente nan lo bai sacrifica of e cushina bani pa bou of e cushina bani pa riba di parlamento pa nan caba di pone e stoelnan e, pa acomoda e 30 e 30 stoelnan pasobra ta 30 parlamentario lo bai bin pasobra asina hopi asiento cada partido ta bai saca. Pero mi ta kere tin un par di nan ta soñando si. No, mayoria ta soñando, pero Of tur bo sa, ta kere. bo sa, Speed, e, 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 na San Domingo a laat bisa cada loco cu su tema. Bo tin cu laga nan den nan mundo. Na Venezuela, Ender ta bisa, ellos son indios y se entienden. Laga nan. Ke men, ami bo a bisa, Otmar, bon ta haña tres, bo ta haña un, o por ta bon ta haña niun, mi por bis'é, ami sa. Mi por bai bisa Ursel, stop di soña ku bo asientonan. Mi por bai bisa Gerlin, di unda bo kere bo ta haña tres. Ta laga nan den mundu kua nan ta papiando ku públiko, e partido ta bishitando kas, tur tur partido, avp, mep, Futuro, Raiz, PPA, tur tur ta bishitando kas i nan ta papia ku públiko. Un kon mi ke bisa e politikonan, di kada dies hende ku bisa bo ke ta vota pa bo, un ta vota pa bo. Un. Ke men na Aruba nos no tin un por vota pa bo. Un por vota pa bo. Na Aruba nos no tin e kultura di sinseridat manera na Hulanda kisas. Ku si mi bai bishita Speed, mi si Speed mi ke pidi bo, mi ke konta ku bo sosten, bo voto pa bo, bo señora, bo famia, bo mama, bo rumannan. Anto Speed ta bisa bo, bo sa Patrick, stima bo masha, mi un ruman, bon amigo, pero voto si mi no ta bai duna bo. Mi no por vota pa bo pasobra mi a komprometé ku Marisol ku mi ta vota p'e. Sorry. Masha poko hende ta bisa bo asina. E ta preferá bisa, no, konta ku mi ruman. Duru, skibié. Akinan bo tin kuater voto sigurá. Ami manda un kens ta skibi ku na kas di Speed mi tin kuater voto. Pero mañan mi a bai, mañan Marisol a bin seka dje, el a bisa Marisol meskos. Despues Evelyn Wever ta bin seka dje, e ta bisa meskos. Wendrick Cecilia bin, el a, tur ta bisa, e Arubiano ta bisa tur hende, ta bon, mi ta mi ta vota pa bo. Konta ku mi. Ke men eigenlijk, si bo wak e bon, e ultimo hende ku bai, probablemente ta bai ke foto. Mi ta kòrda hopi, hopi, hopi aña pasá, den añanan nobenta i tanto. E mi sa ta rònt di 96, 97 den. Mi ta kòrda ku serka di kasi partido a lanta un bòrchi di ola di Glenbert Cruz. Den e kaya di kasi partido nan. Banda di kai partido avp tur kaminda bèrdè, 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 bandera bèrdè, bòrchi bèrdè, tur kos ta bèrdè. E ta e kuna di avp. Entonces schuin tegenover nan a lanta un bòrchi di Glenbert. Anto a bisa defunto Watty Vos. A bisa wawa ta kon bo por permití e koi den bo den bo forsa kinan. Den bo sala. Den bo sala. E di ku mi, Ey Pat! Pat lag'é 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 lag'é. E hende ta kumi nan ta lag'é. Mi di pero e tin bandera di ola. E di e ta bai bira gel promé ke bira bèrdè pero trankilo. Ami ta bai. Tres dia promé, dos dia promé ku elekshon. Anto, bèrdat, nèt promé ku elekshon, wòrdu bishitá e famia, brasa nan, pap, bòrcha baha, bandera baha, bèra subi. E ta e triki polítiko ku e polítikonan di ántes ta dominé, mi ta sinti di ki mihó. Awendia ménos hende ta willing pa pone bòrchi òf pa show nan koló, pa demostrá nan koló. Mari pa mep di basta bòrchi. Ama kere ku nan eliminá ku e bòrchinan aki masha tempu, pero aparentemente nan a bole biba bèk. Bòrchi, mi a komprendé avp e fin di siman aki nan tin kònteiner ta bini ku bandera i material di promoshon. I ora bo ta bin mira un kambio. I nan ta bai den Santa Cruz tambe, chèk pa mi. Nan ta bai den Santa Cruz, Pascal. Ken? AVP. Santa Cruz? Sira aki. Pero ya caba ma mira mapa den Madiki. Que men, aki nan, nan de Walter Kos den Santa Cruz. Djesete ta kiko weekend? Djesete ta kai arriba djadomingo. Huh? Roy Bosal. Check bo kalender pa mi. 12 pa 6 na Roy Bosal 94B. Tsunami lo ta live. Sticker actie 12 pa 6. Kids Zone, Christmas Snack Box, ta bai tin popcorn, Dino Jump, cotton candy y ta un ko completo ta bai ta. Men, ta bai tin snack box di 12 pa 12 mi no ta hera. Y nan ta bai bolter kos, ban nos tur hunto bolter kos den Santa Cruz. 17 di november, Pascal. 17 pa 2, 12 pa 2 ta e comida. Sí, 12 pa 2 ta comida. Christmas snack box, Jesus. Met di ham. Awor ku tin campaña, tu costa posibel. Pone mi corda mi amiga Ixel Gil, mara tur dia porta Pasco. Ori tur costa posibel. Regalo, bo ta haña snack box di Christmas, tur ko bo ta haña. Ta bai busca Ixel hibe djodomingo wo wasi nan ta bolter kos. Si ku mi mester bolter e pasobra e nan e koló ta un tiki diferente. Ala abo ta bai bai si ke dje. E ta pleita ku pero esei ta bira djodomingo awo pero mi tin ku bisa bo si ku mep ta hopi disgustá ala. Nan ta pone kla pa mi aki pasobra speed bo ta bo bisa ku avp ta bai hisa penshun ku 50%. Nan a bisa y mep e momento ku avp a anuncia di men nos nos tin tur e koe graba. Awor si nan ta sinti ku awor ki nan a topa ke e dolor real ora ku nan drenta ka e pueblo e kasanan di e pueblo. Pasobra owo ken ta bisa mi ku hende di mep no ku e num e bon Sharisa tambe a bisa djaluna aki den e problema number un ora e bishita kas ta kosto di bida. Plaka no ta yega y pensionadonan ta rabiá. Penshonado ta bisa e sèn ku nan ta haña di penshun no ta alkansá. I nan edat i nan kurpa no ta duna pa nan kohe un bei djòb pa nan por haña èkstra sèn. I loke mep a bisa ora ku avp a anunsiá ku nan ta bai subié ku sinkuenta, nan no ta bai redobl'é, nan ta bai subié ku sinkuenta por siento, nan a kore bai pidi SVB pa traha un rapòrt. I sali afó bisa ku no por, pero avp a bisa Ku ta djena e plaka di sali. Reparatietoeslag. Ke men e Pero ora ei. awor ku nan splikié ku nan ta bai hasié. I ku nan a siña kon si por I avp e a siña, e pueblo ora mep a bisa. I e pueblo ta bisando mep nos ta bai ku avp pasobra nan ta bai redoblá òf òf oumentá mi penshun ku 50%. Awe e ora e minister di finansa sali a splika Pa bolbe reiterá ku mep no ta bai oumentá e penshun ku 50% pasobra no por. Gaña. No por. El a bisa, Barato. Check Berlies pa mi. El a bisa ku no por. E, but check Berlies su Wak Facebook. Berlies su Facebook pa Nos mi. tene poko di nos a clip, pero si no bai riba Berlies, pasobra Berlies a bisa poko di Ku ku nan- nan ta bai oument'é. Pero awo Berlies, mi kisaba gaña, pero abo I no, tambe abo no a schoolgeld check. nan ta bai bah'é. A Berlies no a check ku su ministro di finansa promé ku el a publiká. Berlies, un, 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 un profeta falso ta bolbe gaña riba Facebook. E, e, ruman, ate. No, e otro, otro, otro. Un di penshun. E... Na, pon esei tambe, pon esei tambe. Mira aki, mira aki, nan kai, nan atrobe, kora bono, fei tempo di nos amigo Luigi Bergen, mep di ku e ta bai eliminá schoolgeld. Nan a sinta, Luigi a bai y te awe nan no a bah'é, pero mas bien nan a aumenté. Aumenté. Awo den campaña ta sali un pastor falso, Marco Berlis, biba lekker, depende di placa di pueblo den parlamento, depende di placa di pueblo den misa aparentemente, den na iglesia. Diesmo ta cuña mekoi. Anto awo ke bo ta sali trobe bin bisa ku lo eliminá schoolgeld pa kleuterschool i basisschool pa tur famia ku ta den nesesidat. Shete punto di prioridat. Awo awe si ta bon of El a awe kite, el a kite. A hende mas? En di ku e penshun mas. Evelyn a yama Berlies pone kite, pero esaki si nos ta kòrda. Esaki ta Luigi Bergen tempo ya. Kin aña ta atrobe? Wak mami. 2016. 11 di december 2016 el a bisa um, AVP ta bai aumenta schoolgeld mas ainda. MEP ta boga pa enseñansa liber. Ah, wel, Luigi, abuntei mas. Luigi, bo, Pero ba, e- ba, ba los man, na kore kubo E fi parlamento. partido a kore kubo. Na kitabo. E partido a kore kubo, wak cosa ki dan a masacra e pueblo. Anto ki den campaña, bo ta haya un pastor falso Ta bin bisa bo ku nan lo bai baha e schoolgeld. Ruman, no, wak, si bo djis hasi pueblo un fabor, eliminá loke bosnan a oumentá, ta sufisiente. Ya ta un alivio grandi. Pero ban skucha minister di Finansa, Xiomara Maduro, ku ta bisa e pueblo penshonado, si abo ta un penshonado, I bo ta konta ku den e siguiente gobernashon, sea kual sea partido, ta bai oumentá bo penshon pa drecha bo kalidat di bida, pa bo biba un bida digno. No no laga Speed bisa bo, no laga Patrick bisa bo. Mi ta bai laga Xiomara mes bisa bo. I mep kiko ta bo kiko ta bai bira bo futuro komo penshonado. Penshun por wordo redoblá? Den elekshon masha poko ta papia riba finansa públiko. Tur polítiko ta hasi promesa, pero nan no ta splika kon ta paga p'e. Biaha pasá tabata e promesa bashí ku ta eliminá BBO. E biaha aki ta e promesa ku ta redoblá penshun dor di subi reparatietoeslag ku seishen florin. Nos a laga hasi un kálkulo I e promesa aki ta kosta 160 miyon florin pa aña. Esaki ta un suma irealístiko pa pueblo paga. Ohalá nos por a redoblá e penshun di nos grandinan, nos lo a hasi esaki di dia bieu. Paga tino ku promesa falsu. Awel, e promesa por ta falsu, señora, pero si abo stop di lease auto di 170 mil florin, Si bo stop di kore den auto y ku nunka di bo bida bo por a paga p'e, ku e salario ku bo ta tin na of e salario ku bo ta bai haña bek aki rato ora bo bai bek na bo dienst unda bo ta ta pasobra mi ta kere ku manera mi ta ripará aki boso no ta bai gana. Anto e ora ei nos ta bai yega na shen sesenta mion. No bisa mi ku no por. Bo tin ku bai ifo, señora Xiomara, bai kana den pueblo, bishita pueblo, bai bishita un pensionado, un hende ku no tin un penshun di ambtenaar, pero un penshun di behes di SVB so. Anto puntr'é si e ta satisfecho ku e penshun, si e penshun ta yega pa e kubri su gasto di koriente, su awa. E mesun koriente ku bo sa bisa bo si baha tambe i bo sa subié. Su telefon, su kuminda, etc. Bai puntr'é. Tambe mi ke bisa bo, señora Xiomara, tin mas di 8000 pensionado, scucha e cifra, mas di 8000 ciudadano pensionado cu no tabata na Aruba resto di nan bida. Hopi di nan a bin na ora cu a construi Hyatt, acorda tur e Filipinonan, hendenan bin djafo, nan no tin un vol pensioen. Nan ta kobra komo ocho shen florin. Bo no por biba ku esei pa luna. Ke men, di naturalesa, dor di un lei antikuá, SVB mes, no ku nan kier, pero e lei ta asina, tin mas di 8000 siudadano di e pais aki ta bibabo, bibando den pobresa. Mas di 8000 ta biba den pobresa. Pasobra bo no por biba ku 800 florin pa luna. Pa bo paga bo kas, bo lus, bo awa, bo koriente, no ta yega. Ke men fásil pa papia, bo ta bin, bo ta bin bisa mi kiko no por. Pero bo por bin splika e pueblo kiko si por. Bo no por bin splika e pueblo ku mester bin, esei mi gusta di Miguel Manzur, mester bin un. Miguel ta bisa tur overheids NV's mester resulta bou di Ministro di Finansa. Si mi no ta ekiboká, mi por ta robes, pero si mi no ta ekiboká, tabatin un di gabinetenan di avp ora Mike de Meza ta Ministro di Finansa a pone tur e overheids NV bou dje. Ke men Otmar ta dirigí turismo, e ta dirigí aeropuerto riba operashon, pero e parti finansiero di aeropuerto ta resultá bou di Minfin, bou di e tempu ei de Meza. Pero mi no mester djis pone bou di Minister di Finansa. Miguel Mansur ta bisa tur kompania estatal ta reportá na Minister di Finansa pa dividendo. Ante ora bo tin ku pone paso awor ki aeropuerto ta segun mi e kompania mas winstgevend di gobièrnu ta duna un return on investment di 4%, siendo ku sektor privá òf e standaard ta 15%. Ke men mester kambia e dividendenbeleid di gobièrnu. Ki mishi Seitar ta duna tiki sèn asina na gobièrnu. Web ku Elmar boso ta monopol boso tin un kompania monopolistiko, boso tin monopolio, ta boso so ta bende awa koriente. Kon por ta posibel ku e dividendo ta asina abou? Ke men ban oumentá e dividendonan, eksigí e kompanianan ta pa nan ta mas efisiente i trese mas plaka pa gobièrnu. Anterior nos a yega na 160 miyon ku segun Xiomara Maduro mester pa por duna tur penshonado 600 florin extra riba nan penshon. Barato, check check di tevreden pa mi. Si ku mi ta tevreden post ku ei. I ku ei 50% ei. Paso, Wak pa mi. Mep a sali bisa ku no por. Ora nan bai bishita kas di hende nan a kori. Ami ta kon mi ta mi ta mi ta mi sa di hopi ministro di mep ka haña kori di kas di hende. Ant nan a yega, e hendenan hasi manera ta testigo di Jehova. Nan sera kortina, sera e porta. Pasobra di bia, Sigue kana, sigue kana, ora sigue kana. e hendenan testigo, ku tur respet pa nan, no? Ora nan mira ku hende testigo di Jehova nan ta Dja kana sabra den mainta bario, aki, nan ta sera porta. Nan ta sera e portanan. Anto nan ke bo, bo, pero anyhow, no ta koe hasi, pero, Ta hasi pero pe asi. politico bo por hasi asi. Pero awo, Xiomara, ya ku bo ta asina desesperá, Desesperá, pasobra desesperá bo ta. Bo tin ku nan a primintí bia pasá ku nan ta bai eliminá BBO, anto nan no a elimin'é. Awor e ora nos tin ku refreská bo memoria, gordita linda, ku lo siguiente, gordita linda. Escúchame, bo kier na spañó, bo kier na spanish, bo kier na portugues o bo kier na papiamento. Mi ta bai pone na bo papiamento krioyo pa bo skuch'é. Señora Xiomara Maduro. Ami ta kòrda ku avp a bisa bia pasá ku e ta bai eliminá BBO. Korekto. El a kuminsá den su promé fase, el a kòrt'é di seis pa tres. Kòrda bon, BBO, boso, mi ta, ami ta, ami ta bo, mi ta papia mes di BBO, señora. Mi no ta papia mes di BBO, pasobra abosnan ta mama, Tata, madrastro, padrastro, tur dònder di BBO. Ta Nilo Suar invent'é. A invent'é. Anto, ora ku avp a sinta, nan a kòrt'é den e promé parti na tre, di seis pa 3%. Pasobra bo ta hasi propaganda, anto bo ta pone lèter bèrdè. Bo sa, mi tin gana di ripitié pa bo, pa, pa, pa pueblo mir'é, no? Pone gòrdis pa mi, mi amiga gordita. Pone pa un rato. Pone pa un rato pa nos skuch'é kon e ta bisa ku un por. Tene ki Nelo di Berno a bisa den pasado ora ku Henny Eman a bisa ku e ta bai redoblá e penshun, mep a bisa ku no por. Awel e resto ta historia pasobra a redoblá e penshun. Awor ke nan ta bai redobl'é, nan ta bai subié ku 50% na loke nan a bisa. Si nan no hasié, nan ta bai paga p'e. Pero loke sí a pasa ta ku mep a kampañá ku lo baha preis di awa i koriente. Nan a kohé, nan a jèk'é en bes di bah'é. Nan a his'é i no his'é kon ku ta, hib'é his'é hopi tambe. Tambe nan a primintí ku nan ta baha preis di gasolin. E meu Xiomara ta bisa, Awa aki, ko gasolin a baha rond mundo y na Aruba mi no ta comprende. Bo no ta comprende. Awor bo ta den gobernacion, bo no ta paga pa gasolin, pasobra awor aki ta pueblo ta paga pa nan tank bo auto. Tank bo auto hybrid cu bo tin, mitad coriente, mitad gasolin, pa bo kei rond mundo. Tambe nos ta paga pa tur e jet fuel cu ta pusha bo den e avion ey. Ke men I ora ku avp sinta nan a bah'é ku 3%, ke men di di seis pa tres. Pero kiko sosodé? Ku ora nan bah'é na tres, esnan ku mester a zòrg pa kòrta tambe e 3% for di nan preisnan, no a kòrt'é. E preisnan a keda mesun kos. Ante ora ei, señora Gordis, skucha mi bon, gordita linda di mep, ora ku nan a mira ku e no ta tin efekto riba e preisnan, nan a disidí e ora ei di duna un reparatietoeslag. E ora ei no a eliminá e 3%, pero a duna un reparatietoeslag na esnan dependé bo schakel di salario. Bo ta haya un ta haya mas ku otro. Esei ta loke sosodé. Pero kiko a sosodé tambe? Ku ora ku mep por i red a sinta, nan a bin pa, segun nan, ta un desaster pasobra bo mester di keda pinta e partido na mando ku a bai mahos, mahos, esei loke nan a keda demoniá e partido. Anto ku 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 ta ku megadepi ku kiko, ruman nan a koi e BBO djeke bek na seis. Bo ta kere e koi ta bon Xiomara? Esei nan bo tin ku papia. Kon boso a hisa e tres mand'é seis bek? P'esei bosnan ta mama, madrastra, tata, padrastro di tur kos di e BBO ku ta masakrá e pueblo. Bosonan tin e lema di kaba ku e pueblo di Aruba ku medida. Mi ta kulpa tur riba e lista, pero mi ta kulpa abo I Evelyn, bosonan te dosnan a masakrá, ora boso a jèk e koki, mep por ret. Anto mi ta kòrda e payaso di Ricardo tabata hasi masha show den parlamento, ke el a bai drumi, bin bèk, bin ku awor BAVP, un otro medida mas ku nan a pone serka, segun nan pa pueblo no lubidá, BAVP. I e resto ta historia pa Ricardo Cruz, pasobra awe en tei mas. Ke men a teki, ata Marco, bai e, a tei. Pero bo por primi hit? Ja, danki. Awor ku tin espasio finansiero, tur remedi pa penshonado lo wòrdu kubrí pa AZV atrobe. Mayornan lo haña un crash toeslag pa yuda ku poder di kompra. Mep, nos ta un moveshon. Shete aña largu bo hasié. Awor bo ta awor bo ta primintí mi? Dikon bo hasié? Dikon bo no hasié, Marco? Bo sta na gobièrnu, bo sta na mando. No bisa mi kiko awor ku otro partido ta papia ku ta bai hasi, awor diripiente abo por. Bo mester hasié no. Duna un crash toeslag awor, dikon bo ta nami otro aña? Nami luna aki no. Awor bo den gobièrnu, hasié awor no. Yama Edwin Jacobs awor. Bo ti, bo mester su number, mi por yuda bo ku su number. Bo ta yama Edwin, bo ta bisa Edwin desde awor AZV Tur hende mayor di edat, adulto mayor, e e lista di remedi ku nos a kita di hende grandi, nos a duna e tur bek. No despues seis di december. No despues seis. Prome. Hasi awo. Hasi awo. Payaso mano. Increíbel tur un pastor ta hasi tipo di porkerianan asina aki. Ta increíbel. Bo bo gaña pueblo si, shona. Ban bin ku ko realístiko i bin ku track record. I biniendo. No ta paso abo a bin ku e lei dangi o di ber ku bosnan a bin ku e lei ku AZV a kita remedi di hende. Ban ta eerlijk. Un ta Raisa bin kuné. Un ta Marisol a bin kuné. Un ta Mike Eman a bin kuné. Un ta Miguel Manzur a bin kuné. Bosnan di mep ku dangi a kobra pueblo. Remedi ku azv pasobra a pasa un lista, anto un lista positivo, esakinan ta kobra, anto mayoria ko nan a saka afó. Ke men hopi bia bo ta bai dòkter. Ken ku yega ta hay un resibo. Dòkter ta resetá bo. Segun dòkter ta skibi bo resèt, bo mester pone man na bo kurason. So mas remedi pone, mas chèns. Mas bo bira dòkter skibi, mas malo bo ta bira. Mas malo bo ta bira, pasobra bo ta bai sinti den bo kartera. Ma e dòkter keda skibi resèt bai, skibi remedi. I abo ta pone man na bo kurason. Si mi amigo Edwin Jacobs si pag'é of no. Paso AZV tin un lista di lista positivo ku nan ta kubri i loke no ta riba e lista, e dòkter por resetá bo, pero bo mester ku pag'é. I guess what? Saku ku remedi ta keda riba rèki na e e resèpsi di botika. Hende no ta paga, no tin plaka. No tin plaka. E tin e niera ta bin buska remedi pa e wela, e ta disi, ah, e botika ku paga 35 of 38 florin. E botika, Wara un rato. E botika na koe wega kaba. Nan ta ebo. Nan ta ebo delantá. Sa sali tanto. Sa Speed Andrade, bo reset a bai sali 28 florin. Stali 20 Bo plaka. kere o bo si no no kere? bin. I nan ta puntra bo tambe, pone pa bo of no? Paso e botika di mala experiencia, ku nan ta prepara bo sako di remedi. Y ora nan no tin busque. Of nan ta bin, mane Speed ta bisa, e nieto ta bin paden, ma bin busca remedi pa Speed Andrade. Nan ta bisa, aha, 28 florin. Ah, wara, ma ta bai wela. Mi ta bai check cu mi welo paden. Ta bai den auto. En ta bin mas. Se fue, San Pet, nunca mas. Esey ta e realidad di bida awe. Pe botica e ta menos placa, pero pa e pashent e ta hungando cu su bida. Pasobra e dokter no ta receta bo remedi pa joke, pa chansa. Ora dokter manda bo receta bo remedi ta pa bo bira bon. Y si bo no bira bon, esei ta nifica bo ta bira mas malo. Y hende cu ta bira mas malo tin chance cu nan ta muri. Ke men tiki tiki bosnan ta matando e pueblo. Tiki tiki Asesinando. bo ta kabando ku e pueblo. Anto awe e meu partido. Mi ke men mi por gaba mep, mi por mi por gaba un partido, mi por mi por kritiká. Pero mi tin ku bisa bo kon manera ke ta. Ta mep a bin ke lista di kita remedi. Bosnan a kita remedi anto awor un Marco Berlis, un pastor profeta falso, Ta bin bisa bo, awor ku tin espasio finansiero, ke mi awor ku mi a mata yen hende kaba, awor ku mi a priva yen hende di haña remedi, awor ku mi a kòrta remedi for yen hende, awor ku yen hende a muri den covid, pero awor nos tin espasio finansiero, awor tur remedi pa penshonado lo wòrdu kubrí pa azv atrobe. Mi ke men come on guys. No ma no hasié, Cheap shot, no cheap hasié shot. bo, no hasié, bo ser hasié. No hasié mañan, hasié ayer òf hasié awe no. Marco si ta tantu poder bo tin den mep, Bosnan ta yama Dangui Oduber ku ta Minister di Salud Públiko, bo ta bisa Dangui hasi bo fabor, yama Edwin Jacobs, direktor di SVB, by the way, ta e ta parlamentario, lider di frakshon di mep, Si bo no sa, Marco. promé ku bo a drenta polítika. Ke men. So abo ta kab'é boto bahaya, Marco? Abo ta kab'é boto. Edwin ta IR, no, by the way, IR. E no ta in Nederland geweest. E mester bai ku E ta ingenieur. E mester bai prediká falsamente No, den no, misa no. pa yega kaminda ta. I ta un guy ku ora el a bai SVB a sigui studia. Y a profesionalisa su mes den mundo di pensioen, etcetera. Y awe tin dos pechi. Awe tin dos pechi y bou su maneho tin surplus. Pero ami no ta di acuerdo cu surplus. Ami no ta kere cu AZV no ta un negoshi. SVB no ta un negoshi cu mester gana placa. Pasobra pa awe nos bisa cu Aruba tin surplus, cu Edwin Jacobs ta landa den un piscina di placa. No p'e, pero pa SVB cu AZV, eyfo tin hende ta muriendo. Eyfo tin pobresa. E frigider ta bashí. Ke men bunita ku e papel di belastingdienst ta bisa bo tur na blou, di nada kòrá, nos tin surplus, nos ta kobra hende, nos nos kon e compliance di belasting a oumentá positivamente. Aruba a skor ku CFT. Ku Hulanda, si. Aruba a skor ku Hulanda. Pero e frigider di e pueblo ta bashí. I esei ta loke bo sta topando kuné awor. Anto awor ki politikonan di Tur partido, incluyendo e partido na mando, ta drenta cas di hende pa pidi nan voto pa nan, nan ta cori, hende ta tene porta cera y ora esun cu habi porta pa nan drenta, nan ta bisa nan scucha, cos ta frega, mi placa no ta yega, ke men masha bunita cu bos ta gaba, Aruba tin surplus! Pero Aruba no mester tin surplus. E pueblo mester tin surplus den su cartera. E surplus ei a sali for di e cartera di e pueblo. Pero pueblo nos ta bay ripitié cu ta bisa bo cu subi cu pensioen 50 por ciento no ta posibel. Ke men e segun Xiomara Maduro e politico di cualkier partido cu bin bo cas y abo bis'é cu bo pensioen no ta yega Pasobra e, e, e ta kai bo short. Bo ta bira, bo ta bisa mesora, mi bo hasi nada pa bo. Anto, mep ta bisa bo delantá ku nan no ta bai oumentá bo penshun pasobra No por. E no por. Nos, mep ta bisa bo, nan no tin 160 miyon pa bo pa aña. Nan kier si bo por kumpli ku nan Pero medidanan. vota pa nan sí, please. Nan kier bo por kumpli ku nan medidanan. Vota pa nan, paga mas belasting, paga BB ondergrens, duna nan surplus. Paga pa Xiomara por kore den un auto di 150 mil florin. Y pe bula cada rato y pone riba Facebook unda e ta. Ta biaha, Awor cu mi ta cuatro, saliendo di New York, awor mi ta bayendo Hulanda. Ey Angie, tres es un original pa mi, riba scan aki. 450 dollar pa dia. Pa dia. Poco di den mei mei campaña la bay Washington. Mei mei campaña la lanta bay papia cu World Bank, cu IMF, cu ta pa ta pa su cen di campaña no ruman. Ta spaar su cen. P'esei e dollar ora e bin e ta bin financia bisa tuma mi ta nabe bek. E ta keda kuné. Ke men laga nos kòrda bo un rato pa bo mira e e e pone pa mi Andre. Ba nos mustra pueblo, Xiomara ta bisa bo, no, mep no ta bay aumenta bo pensioen pasobra nan no, nan no tin e placa p'esey. Pensioen por wordo redobla? Den eleccion masha poco ta papia riba finansa publico. Tur politico ta haci promesa, pero nan no ta splica con ta paga p'e. Biaha pasá tabata e promesa bashí ku ta eliminá BBO. E biaha aki ta e promesa ku ta redoblá penshun dor di subi reparatietoeslag ku seishen florin. Nos a laga hasi un kálkulo i e promesa aki ta kosta 160 mion florin pa aña. Esaki ta un suma irealístiko pa pueblo paga. Ohalá nos por a redoblá e penshun di nos grandinan, nos lo a hasi esaki di dia bieu. Paga tino ku promesa falsu. Mi ke bin trobe seka bo señora pasobra Paga tino. Paga tino. Paga tino ku promesa falso. Paga tino ku bo. Bo sta con un campaña di Ay, ay, ay. bo sta con un campaña di baha prijs di awa y coriente, abo meta bo ta grita, bo ta bota manera un bo mesa. Uuh, ta grita na koko, bo ta bo sa baha prijs di gasolin, baha prijs di kiko, baha prijs di esei, habri refineria, etcetera. Nada di esei a sosodé. I mi ta bisa bo mas leu, señora, por fabor, no papia di BBO. Pasobra avp a kòrt'é na 3%. Boso a drenta, boso a oument'é na 6%. E tabata na tres. Awor bo bisa e fout. E tabata tres, No, no. Avp bisa ta eliminé. No, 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 no. E ta tres, el a bira, no, e ta tres. Avp bisa ke ta eliminá e tres, avp a bah'é na 1.5. Anto despues mep a bin, e ta. El a subi bek na Sí, tres a bai un y mei. El a bole bai tres y esaki nan hacia seis. Awon ta basta. Nilo Suana bin ke brillante idea. Hacia siete. Y ainda bin ku BBO na grens. Awor le cobra na grens tambe. Siete mas. Ke men. Awor pueblo pa bo comprende no. No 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 bai traha hende aki. Pa mi djis daba un ehempel chikito ki efecto e BBO di mep tin den bo cartera. Gasolin ta sali fo'i FEMSA. Den e truck ku bo ta mira bien abou, truck bini asina aki dilanti anto un tanki patras ta bien abou. E truck ta yega na un dje pumpnan na playa aki of unda ke ta na San Nicolas, whatever, Sabaneta, kualke pump. Na momento ku e tanki ei, e gasolin ei drenta e tanki di e pump, 7% ariba e prijs. Ya? Na momento, na momento ku e sali for di e e e man, e man ku bo ta yena, e man ku bo ta yena. For di momento ku e sali for di e man ku bo ta yena drenta bo tanki di outo, otro 7%. Ke men, Xiomara, lebo mai, lebo mai di papia di BBO, pasobra bosonan a kastigá e pueblo aki ku BBO. Ke men, e gasolin pa motibu di boso BBO hambrá pa plaka ta 14% mas karu. 14%. I esei ta tur. E aksensia tambe ku boso ta pone riba e preis di gasolin. Ke men, Si pueblo por haña un alivio ku gasolin, ta den bo man mes e ta ta, Xiomara. Pues no papia awor ku no laga nan bin ku promesa falso, ku esaki, ku esaya, etcetera, ku no laga nan priminti bo ku nan ta bai subi e penshun. Kana rònt, aparentemente bo no ta drentando kas. Bo ta laga bo pandia bai dilanti bo hendenan, anto bo no ta skucha e pueblo. Pero, pero mester Puntra kualke penshonado. Pero boso mester tin un liña si, un liña, un liña fiho di loke boso mensahe boso ta duna. Awor ke boso pone un bòl e liña bruhá boso ta. Ayer anochi den e debate di San Nicolas Business Association pa San Nicolas, e mesun e mesun partido papia di aumenta penshun. Awor Bo tin bo minister di finansa ta bisa ku no por, pasobra e no tin 660 miyon pa e grandinan. Nos tin ku bai Pero den klepe. kampaña bo ta bisa, bo ta bisa hier anochi bo ta bai oumentá penshun. Ke men bo hende ta gaña tambe. Ke men, ken ta papiando bèrdat? Un ta bisa sí, un ta bisa no. Ayer anochi aparentemente Dangui ta bisa ku mep sí tin kurashi pa desmantelá e refineria. Hopi bon. Tempu avp kera siete, men un Glenbert Croes bai para dilanti tòg ora sero. Ku nan ta bai nan ta bai habri e bek, ku no por hasié, ta bai bin un refineria. Evelyn a bisa portanan ku ta habri p'e, ku no ta habri p'e e gobièrnu anterior. Ata porta habri shete aña bai. Kuater kompania pa habri lugar. Niun hende no habri refineria. Te habri refineria tambe kos a kai den otro. Ora ku bosonan a sinta, boso a haya 800 tati famia trahando nan. I bosnan hasta a elogiá Glenbert e tempu ei. Boso bosnan a pone full page ku ta e ta di oposishon i e a habri refineria. Bos ta kòrda? Bosnan a sinta, bosnan a howon kòrta tur tipo di deal pa fòrsa sigui ku e proyekto pa habri refineria. Ocho shent tati famia pèrdè trabou. Mi ta lubidá e konan aki. Ke men bos a howon kampañá falsamente, ora bos a sinta bos a klaba un kuchú den lomba dje pueblo aki. E kore ta doló. Si nan bo tin ku papia Xiomara, no preokupá wor ku loke avp ta ta primintí òf bisa ke ta bai subi e penshun ku 50%. No preokupá bo. Pasobra den pasado mep a bisa ku un por redobl'é. Ora ku Henny Eman a bisa ku no bai redoblá penshun pasobra ta kampaña. Nan a kumpli. Awor nan subié ku 50%? No por. Pero e penshonado no por biba mas ku su plaka di penshun di SVB, AOV. E no por mas. Ke men, aparentemente bo no ta tentando kasi hende. Bo ta laga hende bai lanta bòrchi. Na San Nicolas, ora ku nan a bin lanta e bòrchi grandi ku tres, kuater biaha nan mester a Junior Arends mester a subi bòrchi, baha bòrchi. Tres, kuater biaha nan a subi e bòrchi, baha e bòrchi. Bo bai ku poko karpinté ku dos man robes, ku bo lanta un bòrchi. Anto bon ta tei. Ah bon ta tei, mi wak bo, ma keda einan, mi ta live, mi ta buska bo wak ko, pasobra mi ta wide angle tur kore den mi camera pa wak si bo haya bo, nada, nada, mi no a mira bo. Awor bo ta menshoná e ku azv no, un oyente fiel ta manda mi kinan whatsapp di kon e kos ta bai, e ta en whatsapp, Apreciable cliente, tin remedi cla pa busca na Botica Oduber. Pasa na Bali dos. No mester tuma number pa busca. Nexium ta pa paga, 96 florin. Sa como di? Esei no manda pe? Esei no manda pe. Mi saba adelantá. A tin un forward así. Un forward. Apreciable cliente. No dice nomber sí. Mi saba apreciable cliente. Bo remedi ta kla, es un bon servicio di botica, no? Bo remedi ta kla, bo ta bin na Bali dos, no mester para den, den fila, den rij. Yega na Bali dos, bisa mi a bin busca remedi Speed Andrade, pero ta manda bisa bo adelantá, 96 florin pa Nexium. Bin ke placa. Si no tin placa, no tin remedi. Pero ora ku no tin remedi, no tin cura. Hende malo ku no tin cura, ta muri. Kere mi tin un conseho pa bosnan pensionado. Bai serka mi amigo, mi amigo Latam. Of bai na kua mi lugar aki trobe? Mi mes mi mes ta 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 mi clientenan. E e Aki na e bani seguro. bani APE. Eerst onderlinge hulp. Onderlinge hulp. Onderlinge hulp. Sera bo deal mesora. Pa bo no laga bo famia den debe. Ya? Paso e gobierno ta asesinando bo poko poko. Paso akinan probablemente e persona aki no bai busca su remedinan. Paso ta depende kere kende haya remedi. Awo Marco Berlis yama nos ta bo su number pa bo bai paga su remedi p'e. Pasobra abo di bo ta fix e. Awor tin surplus. Ta esei bo sa bisa tòg? Bo tin un surplus, awor ke bo sa paga remedi pa pensionado. Atun di 96 florin ki. Bo hay un chèns bai paga e persona. Of e persona, e persona ku haña e resibo di botika Odiber bai na ofisina di Marco Berlis. So el a bisa ku ta kit'é no. Bo ta komprende? El a pone riba su Facebook ku niun pensionado di paga pa remedi mas. Bo ta bai ofisina di Marco Berlis, bo bai parlamento, si ka dje, bo ta hiba e resibo di botika Odiber, bo ta bisa meneer Berlis bo ta paga 96 florin pa mi pa mi haña mi remedinan paso mi a lesa riba bo Facebook ku awoki mep a bin ku e medida di paga remedi, Of nan awor bo ta hack bo kit'é. Facebook, nan hack e? Awor ya ku bo ta kit'é, kuminsá pag'é 96 florin. Tur hende bai seka Marco. Kla, asina nos tin ku solushoná e problemanan aki pasobra ta mustra ku den kampaña tur kos por. Tur tur kos ku no ta por ta un tempu awor si por. Ke men laga nos ban mira kon e koke tin ka. Tin un ora mas 28 minüt. Shownan, nos tin invitadonan den studio na e momentonan aki di Funari. Nos hendenan di Funari. Funari ta traha hopi ku nos hendenan di edat. No. No. Limitashon. Limitashon. 18 pa 65. Ah, paso bon hopi di nan, hopi nan danki na bosnan nan tin edat, nan yega na un edat bunita. Si. P'esei mi ta wak nan bos trese nan di biaha komedia p'esei. Si, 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 si. P'esei, den rolstoel bosnan ta traha duro, pusha nan. Yes. Mi ta mira nan, hopi ku ta bin ta un edat haltu, p'esei mi a kere. Pero eh, ku limitashon, si. Pero danki pa ta huntu ku nos. Danki. Bo sa traha hopi duro i bo kara, mi sa kende bo debe ku penshun, pero bo tin hopi aña ta traha ku nan. Hopi aña. Si. E kara di Funari. Ainda, 24 aña. Ainda Roy Laclé traha chauffeur boso? E ta yuda nos, Yuda boso? si, si, si. E tin un par di tempo e no a yuda, pero semper Yam'é. e ta ei. Awor no por Sigur, si, no? e tin campaña, pero despues. Cual Roy ta di? di- Roy Laclé? Roy Laclé Sí, sí, yuda nan. semper la yuda nos. Sí, Sí. semper, semper. Tende, bo sa di bai tin un evento. Ki dia? Konta nos. Nos tin des akinan señora Maritza Brendelin Rasmijn Yes. i un activiteitenbegeleider, un hoben ku tambe a join ku ta Jadien Loefstop. Correcto. Feliz merdia. Kon bai ku bos? Bon tardi. Nos ta bon, danki. Ok, hopi bon. Konta nos di evento ku bos ta bai tin. Ki dia, ki ora, na unda, Etcetera. Wel, nos evento ta bai ta dia 23 di november, riba un djasabra. E ta bai ta un evento musical. Nos ta bai tin diferente banda ta toca, ta bai tin grupo di baile, ta bai tin nos bar, cushina, nos ta bai tin benta di producto, cu ta obra di pan. Y kico mas? Bolo. Nos ta bai tin nos bolo, manera semper, esey no por keda afo. Ya, kico mas tengo Y e dia ey nos ta presenta e cancion nobo cu a wordo traha e aña aki pa un boluntario musico kende a yega na porta di Funari, na un porta cu ora bo yega tin blijf hier. Sea den e koffie of den e awa. Bo ta keda. Bo ta esey ta, no, e ta, nos ta manda e wema, ba bin pa keda. Si, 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 ba bin pa keda, pero nos a tira un cancion pa reflexiona ora fin di aña yega. Segun mi, mi no sa si bo sa scucha e caba. Paso nos tin un videoclip, nos tin e cancion cu ta reflexion di fin di aña. Na unda nos ta haci un apelacion so nos ta cobra dies florin pa entrada, pero tambe mi kier pa nos wak e dies florin ey pa continuacion di e trabounan di Funari. Nos ta fundacion y semper nos tin cu keda recauda fondo pa nos sigui brinda e servicio pa nos hendenan. Y esey ta hopi importante ke men bin goza hunto cu nos den un evento musical na unda nos ta presenta e parti, ami ta yama e parti cardinal di e tres personahenan hopi importante den existencia di Funari, cu ta, uno, e trahador, e cliente y e boluntario. Boluntario ta e boluntarionan cu ta traha riba veld, pero tambe e boards, nos bestuur. Pasobra hopi biaha bo no ta wak e board, pero nan tambe ta trahando duro pa e existencia. Nos por gaba cu nos tin 45 aña di existencia, esey ta unda cu Funari a demostra caba su existencia. Cuanto Y miembro nos bos tin ho? Awor aki nan, nos semper tin mas o menos 28, 30 miembro, pa motibo cu nos tin e bus special na unda cu dos bus grandi cu por transporta, man bisa, 12 rolstoel, pero nos ta haci un rotacion cu ta permiti tur persona y hopi biaha un persona cu ta biba completamente su so ta haya oportunidad pa bin mas biaha cu personanan, por ehempel, cu ta biba cu mas hende den cas. Dicon? Esey pasobra e ora bo ta bo so. Ah, bo saca nan mas lihe eficaz pa bin saca bo. Bo ta duna nan mas chens. Ora bo tin mas hende, mane ban bisa tin Pa nan no tin keda isolá. clienta, juist. Correcto. Pero bo tin cliente, por ehempel, cu tin un edad hoben, cu nan ta bay biba den e casnan di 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 machi, cu bo no ta ni pasa eyden. No. Anto, bo por magina bo cu 38 aña bo ta den un un pasobra na Aruba nos no tin opvang pa hobennan. Anto eynan ta unda cu nos ta bisa no, kuater biaha pa siman, pasobra nos ta focus hopi riba e grupo hoben. Unda bo ta hiba nan? Unda Nos bo ta ta hiba nan Cas Funari, na Sabaneta 340, unda cu nos actividad E musical lo tuma lugar. Y pakico nos a hiba bo cas di Funari? Pa bo mira cas di Paso, Funari. pa bo mira cas, correcto. Paso hopi biaha bo ta tende di Funari, pero bo no sa, bo, nos no sa. Y pakico hopi biaha nos no sa? Te ora e yega na bo porta di cas. Ora cu bo tin un persona mara den un rolstoel, E ora nos ta para keto, e ora nos ta wak un tiki mas leu ku nos nanish. Ya, bo tin rason, bo tin rason. Sabaneta ta keda, shona. Bo sa unda ta keda? Net ora kaminda ku segun mi ku bo ta bai pa Pool Olímpico. Pool Olímpico, misa, etcetera. Den área ei. Pabou di nos, nos tin e Santana. Tambe nos ta entertain ku nos músika. Sí? Nan ta kuminda nos tambe sigur. E defunto tambe bon. Pero esaki ta canción, boso pone canción pa mi, no? Esun Sí, tres sí, minuut sí, y algo? nos a pone Sí, reflex. Laga nos pone ni siquiera un rato chiquito, un minuut di dje, pa pueblo scucha e canción cu nan a saca cu pa nan ta importante pa e palabranan worde treci dilanti y bo ta mira tambe imagennan. Ken a prepara e koki pa bosnan? Randy de Kort a komponé e músika unda ku nos den kita pone drecha kinan pasobra e palabra ki nos Polishe. Yeah, nos a polishe i produkshon di e video a wòrdu hasí pa Elaine Rasmijn. Nos tin? Luister pa un rato. Ay, mira cuánto tiempo ta pasa, un viaje más. Fin di aña ta bati na porta, maña cu ta bai cabando, otro cu lo cuminsa. Danki, Señor. Ay, mira tur cos cu ta pasa, un viaje mas. Fin di aña llena di emocion. Hopi hende cu ta sufri, hopi hende bandona. Ke men e, e canción ki shonan e videoclip aki nos e pone riba 24 ora pa nos por um, laga bo mes mire y den e video aki bo ta haya tur loke ta e actividadnan ku tin na Funari. Ke men nan por hasi exercise, eherci, ke men tur kos. Música, exercise, ki mas bo sa hasi? Nos ta sali ku nan, esei ta loke mas Nos ta nos gusta sali, tambe. speaking, bo tin experiencia ku nos den salimento, Sí, pasobra sí, semper nos nos komedia speed, tambe. nos mester karchi. Sí, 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 Anto speed tin kustumber ku ora ku nos yama ta pa nos haya karchi por nada, no? No, pa, pa, nos, nos tin problema ku esei. Sí, sí, sí. I mester hala algun stoel, Sí, bosnan sí, pone boso sí, hendenan ku adaptá, rolstoel. paso Sí, sí, no sí. ku nos ta hende special. Semper, semper. Pero e último No. boso no a yama mi, ke mi no sa dikon. E último biaha boso no a yama. Ah, ok, por ta nos ta hopi druk. Por ta, tin suficiente actividad. No, Sí. bo. Pero mi ta contento cu cos un biaha mas e invitacion pa e comunidad por join boso anochi di seis pa dies na Funari, ki e fecha tambe. Sí. 23 di november pa seis or di atardi. Ki dia ta kai? E ta kai riba un djasabra. Anto e prome shen hendenan ku yega Funari lo risibí un yabero di Funari. Muy bon. Ke men i prepará paso nos tin Rincon Boys. Ah, sí? Yes! Nos, sí, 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 nos tin gruponan di baile. Nos ta habri ku Daniel. Nos tin Banda Bula Fuse tambe di Funari. Aguinaldo Flor di Pasco. Nos tin Aguinaldo Flor di Pasco. Back on Y nos ta track. cera te awor akinan cu Back on Track. Si nos haya algo mas tambe nos ta inke. Y nos tin Trio di Oro tambe. Y nos tin Trio di Oro. Ke men e ta bay ta un atardi. Ken ta Trio di Oro? Ronnie Kock. Ronnie Kock, conocido Ronnie Kock. By the way, Ronnie Kock cu meneer Ki cancion? George van der Linde tambe ta forma Hey, parti. Sabaneta. Yes, hende di Sabaneta, si. Nan tambe ta forma parti di e boluntarionan ku tin mas o menos un aña awor aki nan trahando komo boluntario na Funari riba e tereno musikal. I einan ta unda ku nan ta saka e e talentonan ku tin na na Funari, no? Segun De nan ta nos mira, kliente. nan ta nan ta. Nos kantante prinsipal ta Sheila Maduro. Oké. I nos tin Sheila mes ta e tokadó di wiri i bo tin Alexandra Geerman ku ta toka e tambú. Tambe ta bai kanta un kansion di Aruba, un wals. Esei Hopi konosí. e en ke pa nos bisa, hopi Un konosí. sorpresa, yega Sí. pa bo haña sa. Yega bo haña sa. Sí, sí, e ta den kuenta i kompetí ku Jeon, no? Kompetensia duru. No, mi ta kontento ku bo sa ta miti aktividat ku menshona dia 23. Se ta otro siman, si, no? Sí, Otro siman ya sabrá. otro siman, sí. Ta pesey nos ta aki, no? Ok, otro siman, sí. Den porta. Y na porta bo por cumpra ticket. Sigur. Correcto. Sí. E, e ticket ta 10 florin, riba Funari su cuenta, bo ta haya nos contribucion. number di cuenta. Si Tur ora mi ta bisa hendenan, si bo no por bini, e ta sali bo dies florin. Ban bisa si bo por bin, sali bo dies florin. Si bo no por, hasi un donashon na Flune. Pusha dies i si bo ke pusha sinku karchi, tambe ta bon. I duna un hende pa nan bai. Duna un hende pa e bai, pasobra ku nos ta trahando pa e rolstoel di lama i tambe pa un skyfit, na unda bo ta kita e stul i tur dos grupo por us'é, e persona ku ta Kana ainda i e persona den rolstoel. Awel, nos ta bai keda pendiente, shownan. Dia 23, bosnan ta mas ku bon biní. Ta bai tin un anochi di Pasku, laga nos yama e anochi di Pasku na Funari, den kurá di Funari. I bo einan bo ta mira tur loke Funari ta hasi, tur loke Funari ta ofresé na e klientenan ku nan no ta lubidá i no ta laga nan pa nan kuenta. Nan tambe meresé, ounke nan tin sierto limitashon, Nan meresé di partisipá den tur evento i Funari ta hasi esaki posibel. Abo ta mas ku bon bini dia 23 di novèmber di seis pa dies. Reservá e fecha, e ta un djasabra, seis pa dies, seis or di atardi pa dies or di anochi, hopi músika, presentashon, koi kome, koi bebe i ta fiesta den kurá di Funari na Sabaneta. Den e área di e Pool Olímpiko, den e área di Santana, den pabou di e misa, banda di Sagrado Kurason, skol. Ke men, bo no ta bai pèrdè, bo ta bai haye. Einano, hopi danki pa tei i éksito ku bos evento. Sí, danki pa permití nos pasa tambe un rato. Masha, masha danki. Den nòmber di Funari. Danki. Esei ta pues dos invitado, señora Maritza Brendelin Rasmijn i tambe ku ta koordinadora i e begeleider di aktividatnan JDN Loefstop tambe ku ta kiden. Nos bai ku un break, ora ku nos bolbe nos tin mas informashon pa bo. No move djei. Mirando kon politica ta na Aruba, dikon bo tòg skohe pa sigui e mesun kaminda ku bo tata tuma? Wèl, mi a nase den un famia ku ta bin for di politica, mi no konosé nada otro ku ta esaki. Pa 35 aña largu mi tata a ehersé e profeshon aki. Durante 35 añanan aki mi a kana kas pa kas ku mi tata, mi a kompañ'é pa su reunionnan di kontakto, mi a siña konosé masha hopi hende mes durante e añanan aki i na dado momento bo ta haña un yamada pa sirbi bo pais, pa duna bo kontribushon, pa traha pa e progreso i bienestar, mehorá e kalidat di bida di nos hendenan. Ke mene eskohensia pa drenta polítika tabata uno outomátiko. I awe ta un honor grandi i privilegio pa ta sintá den e ofisina ku el a sinta durante su periodo ku el a fungi komo Prome Minister di Aruba. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Hey, pa Boterco, e momento ta. Pa Boterco, e momento ta. Hey, kaya pidi, kaya haya, aire fresku, sanger nobo. Pa Boterco, e momento ta. Pa Boterco, e momento ta. Wendrick Cecilia, determiná, ku kurason pa Aruba, krema Boterco, ku AVP, pa Boterco. Wendrick Cecilia, number uno riba e lista di AVP. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Awor ban bisa bo tin e oportunidat i e kartera ku bo ta deseá pa hasi un kambio den San Nicolas i. Kiko di tur e situacion of tur loke bo ta sinti falta den San Nicolas, cual lo ta bo prioridad numero uno? Wel, manera mi a bisa awor cu e refineria a bay, anto esey a causa e caida di bida social, cultural, economico na San Nicolas. Dus nos mester percura pa tin un par di proyecto riba e nivel ey cu por percura cu otro negoshinan, otro comercionan riba nivel mediano, riba nivel micro por existi. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, Cu accion, cu accion 21. Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion. Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion. Accion, sin dje no tin motivacion. Accion, pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion 21 y progreso. Accion, ban biba miho. Cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu un bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxy Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxy Plus. Oxy Plus na tur botica rond Aruba. Con abo ta soña di wak Aruba? Mi kier wak-e no solamente como un destino turistico, pero tambe como un hub importante pa negoshi. Mi kier wak-e como un ehempel pa mundo tocante sostenibilidad ambiental y e compromiso pa cu nos medio ambiente. Mi kier wak-e cu e mehor indicadornan mundial den areanan di bienestar social, di salud, educacion y seguridad alimentario. Mi kier wak-e fuerte y cu nos hobennan trahando akinan cu e oportunidadnan real. Ningun di nan ta imposibel si bo tin e vision y e compromiso y e plan adecua. Uni na e plan Nos Aruba 2050 pa construi un realidad nobo pa Aruba. Aruba, nos t'ey! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes, ban cu ne! Su puntonan ta enseñanza pa nos hubinan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e, t'e solucion, anotacion. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di 8 or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. Cu presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Teddy Phillips. Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil. For di ocho or di anochi, Musical Time ta selebrá su di 45 aniversario. Bon por keda afó, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. Who you voting for? Candidato nummer yes. Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. On the list of men. Alvin. No things I deal with, you know. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now, no waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah, go on. Alvin Paulina. Who you voting for? Alvin. Alvin Paulina. Who you voting for? Candidato number Yes. On the list of men. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. E ta un tragedia, un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Invertí den pueblo i pais, den e bon komun. Nos lo pone prioridatnan korekto i krea aliansanan nobo. Aruba debe Hulanda nuebeshen miyon florin. Nos a aserká Hulanda kaba pa yega na un akuerdo históriko pa konvertí e debe aki den un fondo di invershon. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Balora manga i kuminsá traha riba e revivencia aki. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ami, Dangui Oduber, candidato riba lista di mep, lo keda innova y transforma nos futuro. Innovando, transformando nos futuro nos ta cla p'e en otro. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Number dos nos tey vota, lista hel nos tey vota, number dos nos tey vota, mep tey vota. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Capiro Norma 52 minuut. Sector exacto kinan den studio. Shona, mientras tanto, nos tin den studio den momentonan aki Dr. Anders Arthur Dowers. Meester Dr. Anders Arthur Dowers, ku nos tin kombersá ku ne un rato asina. Ariba algun desaroyo polítiko. Kon kos ta, ruman? Ey, ruman, teni un fabor mi ta pidi bosnan, por fabor. Señor, ya ku bo stan, ya ku bo ta avp, bo ta sta aki den, pa no kana primintí hende kos ku bosnan no ta bai kumpli kuné, pasobra boso kontrinkante polítiko ta bisa ku ta promesa falso bosnan ta bezig ta spat den pueblo e momentonan aki ariba e asuntu di penshun. Bon bini awe merdia. Konta nos. Masha danki. Danki pa e invitashon. Laga mi sigurá bo, Speed, ku e promesa aki no ta un promesa hasi na Nel Oduber, pasobra bo sa Nel Oduber tin basta penshun kaba. E mi ta kere ku Nel Oduber, ni Dangui Oduber por kere ku e intenshon ta pa duna Nel Oduber mas plaka. Loke si ta e intenshon ta pa esnan ku tin poko rekurso i ku ta penshonado ku nan mester haña un ayudo di parti di gobièrnu i esaki ta algu ku a wòrdu demostrá den pasado kaba dor di partido avp ku e por wòrdu kumplí kuné i e lo wòrdu kumplí kuné. Partido mep ma komandé ta bisa ku no por duna nada na e penshonadonan. Xiomara a duna un public statement un rato pasá i el a bisa ku no por. Pero Xiomara. Mi sa si ta e ta E den ta mep ainda. treasurer di gobierno. Mi sa si e ta den, e ta minister van Financiën, no e treasurer, pero mi no sa si e ta den gobierno of si e ta den mep ainda. Pasobra mep a saka un publikashon ku ta bisa ku nan ta bai oumentá e e e penshun. Awor mi sa si por ta nan hasi un fout, edat di penshun nan ta bai oumentá, pasobra bia pasá nan a primiti ku nan ta bai edat di penshun i por ta nan ke mi awor nan ta bai oumentá edat di penshun, pero nan a pone penshun. Por ta nan a laga edat afó, por ta nan hasi un tip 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 fout i ora mi ta komend'é Shomara. Pero fèkt ta si ku hendenan no por biba ku e e plaka ku nan ta risibí awor aki nan edat ei i ku si tin hende ku tin penshunnan mas haltu pero tin un grupo ku no tin e entrada i ku mester bini un korekshon di parti di gobièrnu pa nan por biba un bida digno. Manera bo sa Speed, elekshon pasá ora ku nos a atvertí e pueblo ku señora Wever tabata gañando nan ora ku el a bisa nan ku e no ta bai aumenta of no ta bai pone nan paga nan mes su remedi, el a bisa nan ku e no ta bai hasi el, ku e lo bini un forma pa kompensá esei i nos a mira ku kuater aña pasa of tres aña i piko a pasa el a introdusí e medida ku el a gaña pueblo ku no lo introdusí awor ki pueblo ta haña nan ta paga nan remedi. Awor ki ta kaso ta. Bo ta mira kinan aki bo ta mira un aviso di partido mep i nan mes ta bisa ku nan ta bai oumentá penshun, nan ta bai baha impuesto, lo ke hay kuido, kuido di salud, ke men un ministro ta bisa no por, ku tur oumento di penshun ta promesanan falso, el a bisa asta ke ta bai kosta, bosnan di avp ta bisa ku e plaka ta sali for di reparatietoeslag i ku nan a kont'é e ta bai sali shen i sesenta mion pa aña i esei ta iresponsabel, no tini. Pero nan mes ta saka un aviso awor ku ta bisa ku nan ta bai oumentá Claro. penshon. Esei ta bon ku bos ta mustra e tambe, pasobra partido mep ta un partido ku semper a gaña pueblo i mi ta kere ta importante pa realisá ku nan tambe ta sinti e preshon, nan tambe sa ku bo mester hasi algo i e ta un kuestion di erop of eronder. Bo no por sigui ku e situashon ku nos ta awor aki na mester bisa i ta hopi importante pa realisá tambe ku si si bo tin un hende ku ta kobra kuatroshen florin, sinkoshen florin pa luna, e persona aki bo tin ku paga su mes su remedi, e preisnan ta sigui subi, tur e kosnan aki huntu ta buta kon kende bo biba mas. Abo mi ta puntra mi mes kon abo komo un gobernante ku abo si ta yena bo friends and family den gobièrnu, abo si ta perkurá pa un bo famianan ka komete korupshon, fraude den gobièrnu haña trabou ku salarionan di 10,000 florin pa luna, abo si ta perkurá pa abo por biba bon. Pasobra ku bo bo tin bo autovergoeding, bo tin bo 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 chauffeur, bo ta usa auto di gobièrnu pa bo kampañá, tur e tipo di kos pa redusí bo mesun kostonan, pero abo si ta pensa ku hende por biba ku seishen florin. E no por, i p'esei e pueblo mester vota pa avp. Mi ta mira ku partido mep ta hunga wega, pasobra nan ta bisa e pueblo ku Xiomara ta bisa ku no por, pero di otro banda nan ta traha un un propaganda ku nan ta manda den tur kas, pasobra ku nan a mira ku hopi hende di mep a reakshoná positivo ariba e echo ku avp ta bisa ku mester trese un alivio pa nos grandinan. Esei ta un promesa ku avp lo kumpli kuné pasobra avp semper a kumpli ku su promesanan. Pero hopi importante pa realisá tambe ta ku si bo no kumpli ku esaki lo bo haña bo ku konfrontashonnan den e pueblo. Poko dia pasá boso a papia over di e momento di kobra penshun, bo a mira ku tin hopi hende a kuminsá yama di antemano, enton boso a bisa tin avp ta bisa ku ta tal dia ta paga. Pero e plaka a kaba literalmente seki hendenan. Ta tin hendenan sintá na na banco ta warda en nan ta test e bancomático cada si pa mira si bo sa berdad toch por ta algo a drenta si nan ta bisa bo cu e hendenan gewoon no tin moda tin hende ta bisa bo cu nan tin hamber bo sa cu no solamente pensionado tin hende cu ta traha cu ta gana bon salario cu ta haya tips ta bisa bo tene ki ultimo siman di di luna mi no tin nada mas mi no tin placa mas pa cumpra pan. Anto ora bo sa ku bo tin responsabilidat pa bo redusí e kostonan ku bo sa pone nos riba dje. Bo sta dándonos ku un BBO na frontera asina pisá ku oumentá tur produkto na pais Aruba. Anto bo ta bisa mi ku bo ta bo ta kere ku e solushon ta solamente djis oumentá e minimumloon ku ta bai trobe oumentá tur e kostonan? Ke men ku boso no ta hasiendo nada pa redusí e kostonan pa e pueblo. Boso no ta ni pensa mei ku e pueblo. Anto oso importante pa realisá ta ku partido mep semper ta un partido ku Ora nan ta den gobierno, nan ta destrui. Ora nan ta, mi ke destrui den sentido di ku nan ta destrui e pueblo su saco. Ora nan ta pafó di gobierno, nan ta destrui e e loke tin den e pueblo. So nos ta kòrda kon nan e temponan aya pa pa motibonan di gana bin den poder a destrui bestuurskantoor, a tur sorti kos purba destrui nos ekonomia, ataka nos turismo. Pasobra ku partido mep ta un partido ku nunka por ofresé algo konkreto. Partido mep den momento ke hasi promesanan na Hulanda, Hulanda feitelijk ta gobernando pa un parti grandi e pais akinan. Bo tin landspakketten kaminda ku a wòrdu palabrá ku ta bai redusí kosto di gobièrnu. Si bo redusí kosto di gobièrnu, bo por e ora ei tambe haña èkstra medionan ku bo por duna na nos grandinan. Pero kiko Partido Mep ta hasiendo na e momento aki? Bo ta mira ta wòrdu denunsiá, Partido Mep ta kreando departamento na nomber di gobièrnu, hende riba lista di Partido Mep ta wòrdu benoem komo direkteur pasobra ku nan mester haña funshon, anto e e plaka ei por bai tambe pa e pueblo. Awor mi ta kere ku Partido Mep mester komprondé. E dia despues ku nan ta for di gobièrnu Y e dia despues cu tin un gobierno nobo, lo bin investigacion ariba tur e nombracion politiconan di partido mep, lo haci analisis riba tur e funcionnan nobo, directeurnan cu nan apunta sin cu departamentonan cu nan crea sin cu ta tin necesidad p'esey, y lo bay reduci tur esaki y de placa ey, entre otro, lo bay pa paga e pensioen di nos grandinan. Pero tambe ta bon pa partido mep realisa y Xiomara tambe realisa cu 300 miyon florin di e pueblo aki a wordo regala na Citgo y cu tin un hende cu a cobra miyones y nos ta sigur cu e ta un hende hopi cerca den e circulo di partido mep, lo mester bin investigacionnan profundo riba esaki y lo percura tambe pa e placa aki bin bek den caha di gobierno cu tambe lo bay yuda pa paga e pensioen di nos grandinan. Tin hende cu a corona den e deal cu boso a mustra carta cu a leak poco dia y despues tur hende a keda keto riba dje. By the way, nos a haya rapport. Bo sa e raport por fin. Ok, bale ora ei. Sigui, completo. Ok, bale ora ei bo sa percura pa nos tambe un copia di dje, pa nos por bini bek riba dje, pasobra ta hopi importante pa realisa cu akinan tambe un hende di mep a corona y e placa aki tambe mester bini bek den saco di Esun pueblo. ke firma Pakiko? yama Serapio Wever. Ok, Plata. pasobra Serapio Wever a wordo poni einan e tempo aya, despues cu web a nenga, pasobra pueblo corda esaki, despues cu e directeur di e tempo aya di web a nenga, pasobra cu nan ta bisa cu e deal aki ta un deal cu no ta cumbini e pueblo, E deal ku e pueblo ta tin, of ku web ta tin promé ta un deal ku ta bisa nos ta kumpra loke nos mester, anto awor aki nos ta mira ku a ku e deal ku gobièrnu aki a forsa ta un deal ku nos ta bai paga pa kos ku nos no tin mester. Awor nos a mira e deal aki ta un deal ku ta bai kombiní sierto hende rònt di mep, nan tin mester bai traha nunka mas den nan bida, nan tin mester preokupá ku penshun, nan mester preokupá pa kumpra remedi, pasobra nan a koroná. Pero e pueblo tin be paga pa esaki. Mesun cos a pasa ora cu partido mep ta bezig ta cera deals y no a percura pa hiba un maneho drechi di hedging, a buta cu nos tur tin cu paga awe prijsnan astronomico pa awe y coriente y eynan tampoco nos a mira cu partido mep ta a wordo teni responsabel pa esey. Pasobra nos ta paga, awor ki nan ta haci politico si ta baha 2% bos ta aumente cu cu mas cu 20% awor bos ke baha un 3% haci como si fuera ke esey ta yuda nos. Nos mester ta ta un situacion mas miho ku nos ta awe, pero pasobra ku e pueblo a eskohé i pa tur a hòrta lógikamente elekshon bia pasá i nan haña kooperashon di rais pa hasi esaki, awe nos ta den e situashon ku nos ta. P'esei mi ta spera ku e pueblo ta alerto na e momento kinan. Ora bo bai vota pa un rais òf otro partidonan ku mi ta mira ta basta brasá ku mep último dianan aki, bo ta kore risiko pa haña un bes mas e gobièrnu di mep. I laga nos hopi kla, si akaso ku un di e partido chikitonan aki lo por forma ku mep, i no ta kere ku mep tin e forsa ei, pero E ora ei sigur e pensioen no ta wòrdu oumentá. Ke men, pueblo, awe bo por hasi bo choice. Vota pa partido avp, anto garantisá ku bo pensioen ta haña un mehorashon. Vota pa partido chikito ku ta sostené mep, den kaso ki Raisa un di nan ku nos sa, ma komo di Urso ta all out ku mep, e ora ei bo bo ta garantisá ku bo no ta bai haña oumento di pensioen. The choice is yours. Pero tin mas kos pasando na e pais. Si bo mira, por ehèmpel, bo a mira partido mep a primintí tambe ku nan ta bai kuminsá, un prioridat di mep ta hasi Aruba limpi. Bo imagina bo tin shete aña den gobierno. Bo a crea un dump di e pais, anto bo ta pone awor aki nan siendo den gobierno, abo ta pone cu bo ta bay haci e pais limpio ora bo bin den gobierno di nobo. Mi ta puntra mi mes señorita ken por kere partido mep? Ken ta kere e barbaridadnan aki? Partido mep ta pone bo aki den nan prioridadnan cu nan ta pone asfalt na pais Aruba. Nan a pone asfalt tur caminda cu nan famianan ta biba nan ta mira asfalt. Kamindanan grandi ku mester tin prioridat ta pata pata i buraku. Bo ta puntra bo mes si ta riba luna bo ta tin bes ora bo ta kore den sierto barionan. Pero awor nan ta primintí bo, nos e pone asfalt. Bia pasá nan a primintí Monti i nan a primintí, klaro, ora nan a bisa Monti nan a primintí entre komo nan ta redusí edat di penshun. Evelyn Wever Croes a primintí e pueblo aki ku e ta bai para biahamentu. Ta sigur bo ta kore seis speed. Nan ta bai redusí e biahamentu den e pais aki. Anto ora ku nan redusí biahamentu Ta bai baha kosto di gobernashon ku 50 miyon florin i e 50 miyon florin aki lo a bini na benefisio di e pueblo. Na oumentá biahamentu, niun dia bo a tende ku ta tin un redukshon di supstansial ku a bai pa e pueblo. Ke men pueblo, the choice is yours. Pero tin kosnan tambe ku ta preokupá mi, Speed, i un di nan ta loke nos a mira e ultimo temponan aki, riba e komportashon den tráfiko na e pais aki. Anto mi ta komend'é ku e minister aktual ta bisa ku e no por hasi nada na e kantidat di hendenan ku ta ku ta kore outo den influensia etsetera etsetera i mi ke rekordá e pueblo ku tempu ku anos a bini den gobièrnu na 2009 nos promé ke seta tin un minister ku a bisa ku ta nos kultura pa nos kore outo burachi i e tempu aya nos a bisa ku no nos ta bai aktua kontra esaki nos a pone timnan ekipá spesial na polis pa atendé ku esaki nos a mira un redukshon dramátiko e tempu aya di loke ta aksidentenan na e pais aki i korementu bo influensia nos a bin Den un situashon di práktikamente 20 i piko, mi ta kòrda, mi ta sigur bo ta kòrda e aña dramátiko, kantidat di aksidentenan fatal, nos a bah'é te na un aña na un, i nos a mira ku despues e gobièrnu aki el a subi bèk, pero mi ta kere ku einan ta kaminda ku por traha pasobra ta wòrdu kousa hopi daño na hende, na ekonomia dor di e komportashon den tráfiko. Ta un di e temanan mi ta kere sigur ku mester hopi interes, pero nos kuadro polisial tambe mester wòrdu fortifiká di nobo. Bo a wak ku hopi polis a wòrdu maltratá i mi ta mi ta invitá tur e polisnan ku a wòrdu maltratá dor e gobièrnu aki pa den kaso sostené partido avp pasobra nos lo bai evaluá i reevaluá tur e kasonan. Mi ta mira hendenan ku no no haña nan bevordering òf hendenan ku a bai a wòrdu kitá for nan trabou. Afor korife un departamento a bai hues a gana nan kaso nan ta ninga di pone nan bek den nan funshon. Men tur e hendenan aki ta bai haña un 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 chèns di kaso hustu i un evaluashon hustu di nan situashon kaminda ku lo bai perkurá pa nan haña un trato drechi. Karo polisial lo wòrdu ref lo wòrdu fortifiká atrobe. Nos a mira ku Partido mep a ya redusí e kantidat di polisnan dor di no krea klasnan nobo. Esei ta un kos ku mi ta kere ta hopi importante pa tuma lugá. Den mi tempu nos a bai rèkòrt kasi doshen polis i segun mi nunka ántes e ta asina. Bou di tempu di señor Watty Vos, en felis memoria, ta e úniko tempu ku nos a konosé un gran kantidat di polis den kuerpo. Partido mep semper ta un partido ku ta redusí kantidat di polis, redusí kantidat di Openbaar Ministerio, etsetera, etsetera. Ke men hustisia ta hustisia i siguridat ta un kos ku lo mester èkstra atenshon i ta un kos ku nos mester traha riba dje tambe. Pero mi ta kere pone sentral pasobra mi ta wòrdu rekordá dor di hopi di nos votadornan nan kier mira e investigashonnan ku tin ku tuma lugá kontra di e gobernantenan di partido mep. Nan kier pa e pueblo haña sa unda i ken a kobra e sènnan den den por ehèmpel utilities. Esei ta kosnan ku nos lo perkurá pa tuma lugá i hopi importante pa e plaka bini bèk i shonnan nan ta bisa ku no tin plaka pa penshonado, e plakanan ku nan hòrta, eseinan nos tin ku trese bèk pa duna entre otro e penshonado. Señor Arthur Dowers hunto cu nos awe merdia den studio pa asina trece mas informacion y aclaracion riba diferente de puntonan cu ta den discusion den dianan aki durante e proceso electoral. Manera bo sa, dia seis di december e pueblo di Aruba ta bay urna electoral. Mi ta bisa we señor Dowers mis den politica e tin hopi tur politico na caminda ta bira masha supersticioso y awe pa casualidad partido avp haña number diesun riba di riba e stembiljet e ultimo y pa casualidad tambe mep ta haña dies banda dje ke men mi sa como tin cu wak e. Cu nos haña diesun asiento. Mi ta kere esei ta miho manera di wak. Pero boso mane bòlter kos tambe. Boso boso bai te na final, e ultimo un a bira mas, diesun ta avp, dies ta mep. I mi no sa si esei ta un mensahe, pero e ta lista number diesun, e ultimo. Ke men bo wak. E ta mustrando bon si mi ta komprende pa bo sa. Si, si, si. Ma mi ta kere, pa kuminsá avp ta e partido praktikamente di di mas tantu aña tambe den politika. Dus e ta e partido ku tin mas eksperensia, e ta e partido ku tin mas kapasidat den kas. Ke men mi ta kere hañando e number mas haltu, e ta reflekshoná esei tambe. E ta reflehá esei. Ke men e e loke nos ta mira den pueblo ora bo bishitá ta ku hopi hende a wòrdu persiguí dor di e gobièrnu di partido mep, ke men hopi hende ta manera terughoudend i e hendenan ta hopi hopi kontentu ku partido mep a bai i e momento ta awor aki nan pa bo sali i i traha duru pa bo yega na un resultado satisfaktorio na elekshon. Pero bo bo ta sinti ku e pueblo ta asina hopi doló ku e pueblo ta sinti dor di e gobièrnu aki ku no tur hende tin e ánimo pero Loke bo ta mira tambe ta ku hopi hende no tin e tempu, pasobra ku baho di gobièrnu di mep, e promé bia den, mi ta kere den historia di e pais aki, bo ta mira ku tin asina tantu hende ta traha mas ku un trabou. Hopi hende ku bo ta bishita, òf hopi bario ku bo ta bishita, bo tin ku bishita por ta dos òf tres bia pa bo topa e diferente hende ku ta biba den e bario. Ke men sierto hende bo tin ku bishita meinta i hopi bia atardi ku bo bai, si bo bai normalmente nos ta bai bishita kas sinku or bai adilanti, bo ta mira sinku or, seis or bo ta pasa di un kaya, E kasnan ta será ainda ora bo ta bini bèk na final ocho di anochi, bo ta mira ku e kasnan awor e outonan ta para dilanti di kas, awor e hendenan ta habri nan kas. Ke men e situashon bèrdat ta un situashon hopi doloroso na e momento aki den komunidat, pero loke mi ta sinti ta si ku e anhelo pa un kambio t'ei i e anhelo pa partido mep bai for di gobernashon ta hopi grandi. Awor aki e trabou ku nos mester hasi ta perkurá pa e hendenan bai vota, pasobra ku nos a mira un oumento den hende ku no no ta vota. Esei ta un risiko pa gewoon e e proseso demokratiko i mi ta kere ku un di trabounan grandi ku nos tin ta bai vota, motivá hende pa bai vota i nos tin un splikashon pa duna pasobra bo ta keda surprise ku tòg na Aruba Bo tin hopi first time voters, anto hopi bia ora nos focus pa first time voters nan ta pensa ku ta hende ku hasi diesocho aña òf diesnuebe aña, pero bo tin hendenan tambe por ehempel ku ta 65 aña. ku a kabi haña nan paspoort, nan tambe ta un first time voter. Dus e hendenan ta bo tin ku bai bo sa guia nan, splika nan kon e proseso di votashon ta bai. I mi ta bisando, mi ta mirando un oumento di hendenan yòn ku ami ta topa ku ta bin serka nos ta pidi nos bo sa material di kampaña i ku ta bisa ku nan ta bai vota hendenan ku ta Hopi di nan ta di nos mesun partido, pero asta mi ta topando hende awor aki di otro partido ku ta bisa dus eh mi ke bai vota anto mi ke tòg bo sa topa ku bosnan kombersá ku bosnan rato. Ke pa avp e kampaña ta bayendo generalmente positivo i mi ta sinti ku si nos sigui den e trend ku nos ta bayendo awor aki nan nos lo ta e partido viktorioso pa e elekshon aki. For di pueblo, puntra Arthur Dowers kiko avp ta bai hasi ku Eagle LNG ku nos tin di paga skat di plaka si bai door of no ku nan. Nos a splika awor ei no ku nos ta bai haña awor a bai rapòrt pero nos mester haña detayesnan pero loke ku ami ta asta kontemplando ta si no mester hasi un denunsia na Ministerio Públiko pa loke ta e deal di Eagle LNG pasobra ku te ainda pa mi no ta kla ken ta esun ku a forsa e deal di Eagle LNG paso si nos komprende bon Eagle LNG a bai via di utilities promé ku a manda puntra bo sa nos ke un nos ke hasi un business ku bosnan despues el a wòrdu pasá pa web mi ta komprende ku web tabata tin un palabrashon ku Nos ta bai, nos ta willing pa, nos ta interesá, pero komo un un periodo di transishon ke men nos ta bai over di di heavy fuel oil pa Gas. pa gas temporal te ora ku nos bai riba algu otro. Ke men no un kontrakt mará pa binti aña. Ke men den e proseso ki algu a bai rout, fout pa kuminsá, pero loke bo ta mira tambe ta ku tin un hende un dado momento a disidí ku nos ta bai forsa web den un deal, no dus di transishon pero basta permanente pa mas ku binti aña, i nos ta bai forsa na un deal ku no ta ni kumbiniente pa e kompania ni pa Aruba. Anto, segun mi, mester hasi un investigashon ken e persona ei ta. Pasobra e persona ku a hasi e kos ei no por hasi el pasobra ku e ta wak e bienestar di e pais, sino e ta wak su mesun bienestar. Banda di esei, mi tin ku bisa ku Geoffrey Wever ta un persona ku mester wòrdu teni responsabel tambe, pasobra Geoffrey Wever awor e kinan ta un minister zogenaamd independiente, e ta parti, òf e ta mep, si mester komprende bon, pasobra el a bira mep, Pe ta un gando ròl den awor aki ainda pasobra ku bosnan ta den gobernashon ainda. Bosnan mester ma komand'é a verleng e kontraktonan di Eagle LNG. Mi ta suponé ku ekonomia, finansas i i esnan di webnan aki ta involve. Ke e tambe sa ki ta pasando. Anto kon por ta posibel ku el a permití pa nan verleng e kontrakt pasobra Eagle LNG no a kumpli ku e kontrakt. Awor sowiso a nos si nos tin posibilidat pa eliminá e kontrakt ta wòrdu eliminá mesora pasobra ku tin hustifikashon pa hasié. No tin nada beneficioso pa e pueblo di Aruba ni pa web den e contract aki. Pero mi ta kere cu mester investiga henter e maneho cu a worde hiba door di Evelyn y su famianan den web, pasobra corda cu ta Glenbert y famia, Evelyn y famia nan tur ta mesun cos, ta mesun famia, ta nan a tuma dus cargo di e companianan mas grandi di pais Aruba, e companianan mas importante di pais Aruba, e compania cu ta produci mas tanto placa na pais Aruba y nan a wine and dine den e companianan aki nombrando nan famianan haciendo Loke nan kier, i ami ta kere tambe ta e momento a yega pa nos bai tene hende ku awor laga nan usa nan, dus nan famianan, ku no ta tin e konosementu ni e e backing mi ke men form di di edukashon pa a ta den e posishonnan aki i pa firma kos mester tene e persona aki tambe responsabel. Pasobra no keda straño si yega un momento ku lo bo mira ku ta bai investigá sierto hendenan i ta pone beslag riba tur loke nan tin pa pa kompensá e daño ku nan a pone òf nan a kousa pa e pueblo. Mi ta spera ku hendenan kuminsá realisá ku ora bo ta bai buska posishonnan djis pa bo kobra plaka, bo komo Nelo Alberto tambe ta un di nan ku ta kobrando banda di tur e penshunnan ku e tin e tambe ta kobra den e tipo di kompanianan aki, pero mi ta spera ku nan ta konsiente ora bo bai buska parese ku e haragan pa bo haña un 3000 florin pa luna ku e konsekuensia por ta ku despues bo tin ku entregá no solamente e tres ei pero bo tin entregá por ta asta bo kas kompleto pasobra ku bo hasi daño inmenso na un pais y ta het staat vast no, no ta discusion tin, het staat vast ta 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 bisto y ta documenta cu esnan cu ta maneha e companianan aki a causa hopi daño na e companianan aki y na e pueblo. Ke nos por spera un investigacion asina cu of si bin un cambio of momento cu bin un cambio di asignatura lo bay investiga pa mira si e cos bay bon of no, pasobra awor ki nos loke ta loke ta staat vast manera bo ta bisa ta un carta oficial. Di Utilities firmá pa e direktor ad interim, señor Eman, Richard Eman, kaminda ku e ta bisa i e ta konsehá web, e ta bisa boso no firma e koki pasobra e no ta bon. I si mi mira e fechanan, e timeline, e mesora ta kore ku Richard Eman, ta nombra Ton Royer ku ta den e board di Utilities, e ta bira direktor di Utilities, a kore ku señor Oduber ku tabata direktor di web, pone sua di Evelyn Wever Croes ku ta Lati, Serapio Wever, i Lati ta firma e kontrakt. I. utilities mester duna ok, pero mi no sa si despues señor Rocco Chong ta bisa no, pero tin tin adviesnan positivo tambe. Di ken? Bo di ken? Pero wak, ora bo ta paga un abogado no, ku ta bo mesun famia tambe pa traha un advies positivo, esei no ta impresiona niun hende. Pero loke ku pa ami ta importante ta ku Partido mep ta bai, pasobra bo bisa si Partido mep, pero Partido mep ta bai. Mi ta komprende ku awor aki tin dos politiko Ya, ku tei ku no sa ku ke traha ku mep ku ta Geoffrey Wever ku Ursula Arends. Mi no sa si e resiena den nan partido ke, pero nan tabata traha ku nan kaba i nan ke sigui traha ku nan, a komprendé. En todo kaso, si a nan no tin sufisiente forsa pa yuda mep bini den gobièrnu, mep no por bini den gobièrnu. Mi no ta kere ku niun otro hende nan sano huisio ta bai forma un gobièrnu ku mep pa mep kabi hundi nan i pa nan bai karga e korupshon mi kwe histórikonan. Pasobra esaki ta loke ta korupshon. No e koe lokonan ku nan ta papia di dje Tur dia esaki, mi ke loke Becerril a hasi ta korupshon, bai ta kinderspel, el a bai ku plaka di pueblo, ta kinderspel kompara ku loke Anaki a hasi. Pasobra esaki ta gewoon friends and family, amigo, famia a drenta den e negoshi akinan pa un sierto di nan probechá. Nos mester saka afó ken ta esun ku a probechá maksimalmente i grandemente di e kos aki. I esei bo por hasi el únikamente si bo hasi investigashon. I e investigashonnan aki ta investigashonnan forensiko ku despues lo mester duna sufisiente datos pa bo por pasa por ehèmpel no Ministerio Públiko. Pero Bo tin ku hasi bo hasi dor di ekspertonan independiente pa bo determiná kiko ta e ròl ku nan hunga i basá riba e kosnan aki tambe bo mester traha safeguards pa bo protehá e tipo di kompanianan aki pa den futuro e tipo di hende manera Evelyn Wever Croes no por hasi meskos ku el hasi kinan i banda di esei bo por protehá e pueblo. Pasobra e pueblo no ta konsiente i p'esei mi no ta komprendé ku tin hende ku ta vota pa mep. Nan no ta konsiente di kuantu plaka mep ta sakando fe nan sako gewoon pasobra ku nan eskohé pa pone friends and family den e kompanianan aki na lugá di a pone hendenan ku tin konosementu pa manage e kompanianan aki. Tur luna bo ta wòrdu kastigá direktamente dor di intervenshon di Evelyn Wever Croes i despues Glenbert Croes den kompanianan di utilidat den e pais aki i e ta bai tuma bo basta tempu ainda ku bo tin bai keda paga pa nan mal maneho. Ta señor Arthur Dowers e ta kandidato riba lista di partido avp i e ta aspirá pa ta den e siguiente gobièrnu. Mi nos a skucha kinan dia seis di desèmber pueblo di Aruba ta bai urna elektoral i skohe e partido i e kandidato di bo preferensia pa por goberná i guia e pais aki pa e siguiente kuater añanan. Señor Dowers, den parti final, bo ultimo palabra. Ok, danki pa e invitacion. Mi ta, mi ta, mi ta kere hopi, hopi importante cu nos por keda splica e pueblo kico ta tumando lugar na e momento aki. Mi ta kere hopi importante pa pueblo realisa cu Partido mep lo purba den e ultimo dianan aki di bin cu un sorto di triki, manera a haci den pasado, pa engaña e pueblo. Mi ta kere bo mester hopi cauteloso na e momento aki pa kere cualkier cos cu, cu Partido mep ta bisa bo. Fact ta asi cu Partido mep ta bay ta for di gobierno. Fact ta tambe ku lo bai investigá tur loke Partido mep a hasi kontra e pueblo kinan i ta p'esei tambe nos mester e sosten masal di e pueblo pa nos por tin e forsa mas aki rato pa por bringa kontra di e maldat ku a asotá nos pueblo e ultimo shete aña. Partido mep a hasi sierto promesanan na Hulanda no a kumpli ku niun di nan, manera mi a bisa as we speak nan ta nombrando hende den gobièrnu, kreando departamento nobo, dunando hasiendo fabornan polítiko na hende ariba nan lista. E kosnan aki tur lo wòrdu investigá, tur lo wòrdu pará i teruggedraaid. Nos mester di e sosten di nos hendenan. Avp ta un partido ku semper a konta ku un grupo grandi di hende ku ta para pa loke ta korekto i mi ta spera ku bosnan sali tambe masalmente e ultimo dianan di kampaña akinan motivá nos hendenan i bosnan hendenan serka di bos pa bai vota, hasi e choice korekto i dia seis di desèmber un Era nobo lo kuminsá no solamente den gobernashon pero den polítika na e pais aki. Apenas dos or mas diesshete minuto yente nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Pasa un felis atardi te mañan si Dios ke. Aruba Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588-4259. Semper patruyanan riba caya tambe, patruyanan cu nos tin na cantidad cu ta yega mesora pa asina na bo sosten di seguridad na momento cu bo alarma activa. Island Finance semper ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Island Finance abo por haya plaka fia, un loan, 5.000, 10.000 te un máksimo di 30.000 florin pa hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, sí, Oxi Plus tambe ta kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe. Kuater kapsul pa dia. I esei ta nifiká ku si bo bebe kuater kapsul pa dia, E ya kaba bo tin bo situashon di suku. bou di control. Bo tin tambe, si bo ta desea, no solamente bo situacion di suco, pero tambe pa pa bo pa bo colesterol, pa bo bista, circulacion di sanger y hopi cos mas, Oxi Plus ta yuda bo cu nele. Probecha bebe Oxi Plus. Tambe mi kier a bisa bo cu Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Caba cu tur insecto cu ta un problema pa bo. Esey ta na Primito Pest Control cu tin su kiosco na Dakota y abo por pasa libremente cumpra e boternan pa bo mes spuit tur cos na bo cas. Aruba tambe, Kooyman bo ta preparando pa cualke situacion manera arma bo cas paden y pafo, construccion etc. Na Kooyman bo mester ta pa tur material. Anto nan ta habi di shete or di mainta pa shete or di anochi y djadomingo di nuebe or pa dos or. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, restaurantnan di Wine and Dine ta esun banda di Surfside Beach Bar bou di kurá di airport. Tambe Café The Plaza. Meskos tambe bo por haya Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat, dushi lugá pa bo sinta kome. Mas pa bou bo por kore i bo ta yega tambe banda di área di Aruak, kaminda bo por saboriá tambe kumindanan manera karni na tango, sopranos, tambe bo por haya salt and pepper òf tambe si bo ta deseá fishes and more, tur esei ta restorantan ku bo por haya di Wine and Dine. Airtag tin bo airco pa bo. Probecha cumpra bo airco nobo. Semper Airtag tin descuentonan special p'e comunidad di Aruba. P'esey mi ta invita bo pa bo pasa na Curiestraat dos of yama 583 9944 y nan ta prepara y hiba e airco pa bo. Apex Tin su cement na Barcadera, empaketá na Aruba. Esei ta Apex. Cement di Apex, hopi bon mes. Tambe Apex tin pa bo e santo pa bashi, santo pa pleister, klinkers, blokki, pavers, tur e konan aki nos tin pa bo. Post Aruba NV. Si abo ta buskando un servisio korporativo pa bo kompania pa trabounan di kurir i bode, e ora bo no tin problema. Yama Post Aruba NV. 592 0804 i kla bo ta. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di kome dushi? Awel Blossoms Restaurant ta warda riba abo tur dia for di sinku or dja tardi. I mi ta invita bo ku si bo hasi aña, invita bo amigunan bin kome na Blossoms. Anto laga nan sinta na e mesa di teppiyaki i disfruta di e bon kumindanan ku nan tin pa bo. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e outo ta bai mas rápido via bo seguro. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak, sea di kas òf di negoshi? Un konseho mi tin pa bo, yama A to Z awe, 741 48 10 i mesora nan ta yega serka bo i atendé ku bo problema di dak pa evitá e lèkmentu ku ta kousa daño den bo kas. 741 48 10. Atco Heavy Equipment. Abo tin un container por ehempel di hiba di un lugar pa otro, bo tin tambe edificio pa basha bou, tereno pa limpia, awel e ora ei yama Atco Heavy Equipment y mesora nan ta manda e ekiponan. Office Systems Aruba, esaki ta e lugar caminda cu abo por cumpra e stoelnan di oficina. Tambe nos por yuda bo cu tur loke bo mester pa oficina, material. Tambe shownan corda cu nos kier a corda bo ariba loke ta e tur material pa bo educacion y den e proceso tambe di campaña bo tin e set on des pa seis di december bo sa ken ta bay sinta den e stoel aki, e colornan ta cla, e colornan ta cla y e set on des tin e stulnan aki prepará pa bo. Nagico, Bo ke sigurá bo propiedat, bo ke un seguro di bida, un seguro di entiero, seguro pa bo vehíkulo, awèl bai Nagico awe mes. Laga nan yuda bo i semper ta bon pa bo ta sigurá ku Nagico. CarQuest, Abo tin mester di kosnan pa service bo auto, tapa di wiel, tapijt, wiper etc. Awel CarQuest t'ei pa bo. Esei ta na Piedra Plat e ta situá. Taira tambe nan ta bende, bateria i hopi kos mas bo ta haya na CarQuest. Fast Ticketing Branch. Bo mester un ticket pa bo bai biaha? Bin na nos oficina. Sinta cu nos. Nos ta combersa cu bo y nos ta bende bo un ticket pa bo bai biaha. Esey ta cu Fast Ticket and Branch riba Eddie Split Boulevard pariba di Wendy's Boulevard 583 5353. Ecogas tin bo boter di gas. E boter di gas chikito nos tine pa bo. Bo ta paga na bentana. Sigui bo kaminda, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. E ta na San Nicolas tambe, patras di ex planta di refresco, Ecogas ta warda bo. Kampion Self Service semper prepará ku e piská fresco pa bo. E piská sabroso ku bo ke hasa na bo kas, diferente tipo di piská, siboyo pika temperá, banana bo bo hasa, pan dushi, mainta bo ta haya bo pastechi, bo kroket, bo hamburger i bo ham-en-egg, juice, malta, refresco i iced tea. Bin kampion, nan ta warda ariba abo awe.